Үтүө кыһыҥҥы сарсыарданан Сахабыт сирин бука бар олохтоохторун үөрэ-көтө уһугуннарабыт. Сарсыарда 8 чаас буолла уонна Саха телевидениетын саҥа күн биэриитигэр ыытааччылар Дьулус Иванов уонна Пелагея Буртахова эпиирбитин саҕалыыбыт. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит, саҥа дьылбыт буолара хайыы-үйэ 10 күн хаалла, онон бу 2021 сылы бары тэҥҥэ бииргэ биһигини кытта атаарабыт. Уонна биллэн турар, ситиһии эмиэ баар буоллун, өскөтүн эһиги холбора туох эмитэ баҕа санааҕытын толоро илик буоллаххытына, бу сылга бу 10 күн иһигэр хайаан даҕаны ситэрин, хоторун диэн баҕа санаабытын этэбит. Бүгүн оттон үйэҕэ биирдэ буолар чыһылалар сэп 21 чыһыла бүгүн ахсынньы 21 күнэ 12 ый 21 сыл. Онон ото бу күҥҥэ эһиги баҕа санааҕытын этиэххитин сөп киэһэ 21 час 21 мүнүүтэ 21 сөкүүндэҕэ баҕа санааҕытын эттэххитинэ хайаан даҕаны туолуоҕа. Ото бүгүҥҥү күнүнэн биллэрэр эйип буоллахха күндү көрөөччүлэрбит бүгүн ахсынньы 21 күнүгэр Дьокуускай куоракка үөрэх салалтата быһаарбытынан бүгүн бастыы кылаастан 11 кылааска диэри актированный күн. Уоннаттан бу куорат таһыгар чугас сытар оскуолалар эмиэ үөрэммэттэр бастакы кылаастан 11 кылааска диэри. Тахалламмыт туруга улуустарынан тугу көрдөрөрүй? Тугу көрдөрөрүй, оны биһиги салгыы билигин билиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 5 1 5 2, күнүһүн 4 3 4 9 градус тымныы. Илин эҥэр 4 5 5 2, күнүһүн 4 1 4 8. Соҕуруу улуустарга 36 4 1, күнүһүн 37 4. Бүлүү бөлөх улуустарга 37 4 3, күнүһүн 35 4 2. Өлүөнэ алын тардыытынан 4 7 4 8, күнүһүн 4 7 5 1. Арҕаа улуустарга 37 38, күнүһүн 35 37. Халыма Индигир улуустарга 23 5 2, күнүһүн 24 38. Дьааҥыга 32 4 7, күнүһүн 34 2. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 22 27, күнүһүн 25 32 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4,5 градус тымныы, салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар хайысхаттан сөкүүндэҕэ 1-3 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн Дьокуускай куоракка 4,2, 4,4 градус тымныы буолуоҕа. Өссө биирдэ санатабыт күндү көрөөччүлэрбит бүгүн актированный күн биллэрилиннэ бастакы кылаастан 11 кылааска диэри үөрэнээччилэргэ бу Дьокуускай куоракка уонна Дьокуускай таһыгар сытар бу оскуолалар куорат аттынааҕы оскуолалар бүгүн эмиэ үөрэммэттэр. Дьэ ити курдук биһиги биллэриилээхпит. Ото республика сүрүн сонуннара биһиэхэ тугу кэпсииллэрий, ону эһиэхэ сырдатабыт. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияға Татьяна Филиппова. Ил Дархан бырабыыталыстыба салалтатын кытта пленарнай мунньаҕы ыытта. Манна тирээн турар соруктары ырыттылар. Чуолаан саҥа тутуулары үлэҕэ киллэриини, энергетика объектэригэр суһал саахал түбэлтэлэрин, үп-харчы, коронавируһу сэрэтии үлэтин боппуруостарын көтөхтүлэр. Айсен Николаев эппитинэн, бу уонна үүнэр нэдиэлэлэргэ элбэх саҥа дьиэ социальнай объект үлэҕэ киирэр. Ону хонтуруолга тутарга бары санитарнай ирдэбили тутуһарга соруйда. Итиэннэ министрдэр кабинеттара судаарыстыбаннай уонна национальнай бырайыактар олохтонууларынан тиһэх суот-учуот оҥорон Ил Дархаҥҥа киллэриэхтэрэ. Дьокуускай куорат бастакы нүөмэрдээх оскуолатын оҕолоро кэлэр сыл кулун тутар ыйыттан уруккута кооперативнай техникум дьиэтигэр билиини сомсуохтара. Ол иһин билигин манна өрөмүөн үлэтэ тигинэччи барар. Алтынньы ыйтан саҕалаан Оптима строй тэрилтэ саҥардар үлэни саҕалаабыта. Билигин ититэр ситими тардан ис өттүн оҥороллор, вентиляциятын, канализациятын толору уларытыахтаахтар. Өрөмүөҥҥэ 405 киһи туругурар. Үрдүкү этээстэргэ муостаҕа кафель тэлгээн, эркиннэрин эпсиэйдээн бүтэрэллэрэ чугаһаабыт. Онон былааннаммыт үлэ аҥара түмүктэммит. Уруккута кооперативнай техникум дьиэтин саҥардыыга республика хааһынатыттан 70 миллион солкуобай тыырыллан, бэдэрээттэспит тэрилтэ олунньуга барытын бүтэриэхтээх. Самое главное это отопление киллэрдибит. Хаамы тутаах үлэ буолар. Отделка оҥоһулла сылдьар. Дианныгар усиление фундамента оҥоһуллан турар. Инженерная коммуникация үлэтэ оҥоһулла турар. Ол аата электрика, вентиляция, сантехника үлэтэ. Манна бастакы оскуола үөрэнэ киириэхтээх кулун тутар бастакы күнүгэр уже оҕолор манна үөрэниэхтээхтэр. Ол иһин биһи бу биһи үлэбитин олунньу 16 чыһылтыгар бүтэриэхтээхпит. Кангалас бөһүөлэгэр саҥа оскуола саадын арыйыахтара. Бу улахан тутуу Уһук Илин боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев дьаһалынан Уһук Илин экономикатын үрдэтии кииннэрин өйүүр программаҕа олоҕуран барда. Хонтуруоллуур хамыыһыйаҕа эбийиэги судаарыстыбаннай туттарыы буолла. Бэдэрээтчит бу нэдиэлэ бүтүөр диэри быстах хаалбыт үлэлэри ситэриэҕэ. Бары кабинекка, кылааска миэбэли, аныгы техниканы туруорбуттар. Оскуола уһуйаан 220 миэстэлээх буолар. Мантан сүүһэ оҕо саадын иитиллээччилэригэр анаммыт. Оскуолабыт аһыллыыта чугаһаата, биир нэдиэлэ хаалла. Хүрбэ декабрьга үөрүүлээх, көтүүлээх түгэҥҥэ биһиги оскуолабытын арыйыахпыт. Оскуолабыт мощнаһа 175 220 оҕоҕо ананан турар. Бүгүн буоллаҕынан биһиэхэ оскуолаҕа 175 оҕо пока үөрэнэр. Уонна буоллаҕынан детсадка 100 миэстэлээх. Вот, билигин детсадпытыгар буоллаҕына 90 оҕо дьарыктана сылдьар. Оскуола техническэй оснащениетынан барытыгар эппиэттиир, бүгүҥҥү үөрэх требованиетыгар эппиэттиир. Россия Министория мультимедийнай паркаҕа Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледж төрүттэммитэ 115 сылыгар анаммыт быыстапка арылынна. Манна ааспыт үйэни кэрэһэлиир медицина тэриллэрэ, колледжка араас сылларга түбүгүрбүт бочуоттаах үлэһиттэр хаартыскалара турдулар. Бүгүҥҥү күҥҥэ медицина колледжа элбэх хайысхалаах республика аҕыс куоратыгар салаалардаах үөрэх кыһата буолар. Манна уопсайа 2 тыһыынчаттан элбэх устудьуон үөрэнэр. Медицина орто сүһүөх специалистэрин аҕыс идэтигэр уһуйаллар. Итиэннэ балыыһаларга үлэлиир кадрдарга диплом кэннинээҕи бэлэмнэниини ыыталлар. Бу 115 сылынан коллективпит бары 115-тен тахса үтүө дьыалалары оҥорон эмиэ бэйэлэрин коллективтерин иһигэр бу ветераннарга үлэ оҥороннор үөрүүлэрэ улахан. Өр сылларга 115 сылга үлэ бары директордар галереялара, оны таһынан урукку медицинскэй үлэһиттэр туттар тэриллэрэ тураллар, уонна киинэ уһуллан турар, ол букку барыта манна көстүөхтэрэ. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт, этэҥҥэ буолуҥ. Сонун сулууспатыгар биһиги махтанабыт. Ол хотур кэминэн биһиги эмиэ эһиэхэ сонуннарбытын үллэстиэхпит тэттик сонуннар диэн рубрикабытыгар. Онтон эһиги эмиэ сонуннаах буоллаххытына биһиэхэ ыытааран WhatsApp-пыт нүөмэригэр салгыы эти хааны уһугуннарар чэбдигирдэр хэрээккэҕэ киирэбит. Үтүө күнүнэн күндү сахам дьоно, бүгүн бастатан туран сүрүн оруол атахпытыгар барыаҕа. Оны атахпытын ууннарыахпыт, сайыннарыахпыт, этин хаанын эргитиэхпит. Илиибитин тааспытыгар уурабыт, уҥа атахпытын көтөҕөбүт, и туора илдьэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Уларытабыт атахпытын, илиибитин эмэ көмөннөрүөхпүтүнэ биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Ити курдук, ити туохпутун ыарырҕатыахха ити курдук ыстанан биэрэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Уларытабыт биир атахпытыгар биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Билигин атахпыт тобукпутугар уурабыт илиибитин. Онно оннук курдук эргитэбит атахпытын. Аллараа түһэ түһэ олоро олоро. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Билигин таһын диэки. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Билигин илиибитин тааспытыгар уурабыт. Оннук уҥа атахпытыгар иннин диэки барабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир атахпытын биир, икки, үс, түөрт. И биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Билигин туора туора барабыт. Уҥа диэки. Ити курдук эмиэ. Биир, икки, үс, түөрт. Илиибитин иннин диэки быраҕабыт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Бүгүҥҥү һэрээккэбит манан түмүктэнэр. Атахпытын ииммитин үчүгэйдик хайыннаран ууннаран биэриэххэ. Эдэр ааспытыттан даҕаны, кырдьаҕас хаастар даҕаны бары үчүгэйдик ууннарар таххына сардаай үчүгэй буолуо барта. Аныска диэри көрсүөххэ. Күндү көрөөччүлэрбит оттон бүгүн ахсынньы сүүрбэ биирис күнэ сылга саамай кылгас күн буолар диэн оттон эһиэхэ иһитиннэрэбин уонна саҥа дьылбыт буолара баара суоҕа күндү көрөөччүлэрбит уон эрэ хонук хаалла. Бүгүн саха бастакы революционердартан биирдэстэрэ бөдөҥ сэбиэскэй салайааччы Степан Гоголев күн сирин көрбүт күнэ. Ону тэҥэ Мирнэй куоратын уонна Айхал бөһүөлэгин тутааччы, социалист Чеческэй үлэ дьоруойа, Мирнэй куоратын ытык олохтооҕо Михаил Орлов бүгүн эмиэ төрөөбүт күнэ. Ону тэҥэ сахаттан бастакы үөрэхтээх опера режиссера, Чурапчы народнай театрын тэрийээччитэ Иван Кандинскай бүгүн эмиэ төрөөбүт күнэ уонна эһиги эмиэ бука бары билэр киһигит, биология билимин доктора, суруйааччы, айааччы, общественнай деятель, онуттан эһиги бэйэҕит эмиэ бу халлаан тымныйдаҕына кини шкалатын эмиэ туһанар буолуохтааххыт. Гаврил Угаров бүгүн эмиэ төрөөбүт күнүн бэлиэтиир. Онон биһиги истиҥник сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит, саҥа күн редакция уонна билигин эһиэхэ тэттик соннарбытыгар киирэбит. Саха сиригэр бар эһэ арыыта диэн государственный заповедникка үс оҕотун батыһыннара сылдьар үрүҥ ийэ эһэни булбуттар. Бу айылҕа сэтэх көстүүтэ буолар. Заповедникка бар ураты көстүү туһунан Өлүөнэ очуостара национальный парка директора Аркадий Семенов бэйэтин инстаграмыгар кэпсээтэ. ТикТок 2022 сылга бэйэтин доставкатын Америка Холбоһуктаах штаттарыгар арыныа. Манна социальный ситим самай биллэр рецепттарынан астаан дьоҥҥо тиэрдиэхтэрэ. Холобур, макароннаах чипсы, гамбургер, картошка фри, онтон да атын астары. ТикТок диэн платформа кылгас видеоларга анаммыт площадка буолар. Манна күлүүлээх видеолары итиэннэ дьон үҥкүүлүүрүн уонна ыллыылларын угаллар. Онтон самай уһун тимир суолу арыйдылар бу Лаоска. Португалия киин сириттэн саҕаланан 13 дойдуну таарыйар. Ол курдук Франция, Белоруссия, Польша, Монголия, Таиланд, Кытай уонна Сингапурга тиийэн тохтуур суол уһуна 104 километр. Бу суолу 5 сыл устата туппуттар уонна 6 тыһыынча мөлүйүөн доллары бараабыттар. Бу поезд маршрутунан айаннырга 3 неделя айанныахха сөп. 6 миллиард доллар. Саха сириттэн Варя Явловская Санкт-Петербурга ыытыллыбыт бүтүн Россиятааҕы көҥүл тустуу күрэхтэһиитигэр кыайыылааҕынан таҕыста. Варя 30 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа киирсистэ, кыыс утарсааччыларын барыларын тушеннан кыайда. Варя Явловская Нам улууһун Бөтүҥ Хеленетиттэн төрүттээх, аҕыс саастаах Владислав Бандеровка дьарыктанар. Варяны күрэхтэһиигэ олимпийскай чемпионка Наталья Воробьева ыҥырбыта диэн иһитиннэриигэ этиллэр. Бу олох этэргэлэ бэккэ тустар онно олус диэн кэскиллээх спортсмен тахсан эрэр диэн биһиги үөрэ көрөбүт. Өссө даҕаны ситиһиини баҕарабыт. Эһиги эмиэ бэйэҕит соруннардаах буолаххытына илдьиттэргитин ыыта тураарыҥ, биһиэхэ маннаттан илдьиттэр кэлэллэр. Илдьиттэри тириэрдэр буоллахха, Ньурба улууһун Марха Хеленьэтигэр олорор, күндүтүк саныыр, ытыктыыр, убаастыыр киһилэрин. Тамара Семеновна Иванова эйигин бүгүҥҥү төрөөбүт күҥҥүнэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлииллэр. Бу аптаах алыптаах ахсынньы ыйга баҕа санааларыҥ туоллуннар, доруобай буол, үөрэ-көтө сырыт диэн Кутанаттан Ивановтар дьиэ кэргэн истиҥ эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Онуттан манна Дьулус көрөбүт диэн. Үтүө күннэн Гея Дьулус түннүк күрэҕэр чысхааннаах хаарчаана кыыллардаах түннүк наһаа үчүгэй сахалыы темалаах диэн суруйаллар. Оттон маныаха буола куоластааһын буола турар. Эһиги Утро НВК Саха диэн Инстаграм сыһыарытыгар киирэҥҥит куоластыаххытын сөп. Оттон хаһан түмүк биллэр диир буолаххытына бу бээтинсэҕэ түмүктэри таһаарыахпыт. Итиэннэ бээтинсэҕэ эмиэ сүрдээх интэриэһинэй эпир күүтэр, ону биһиги эмиэ сиһилии бу биэриибит устата эһиэхэ сырдатан иһиэхпит. Онтон бүгүҥҥү күҥҥэ сулустар эһиэхэ туох диэн сүбэлииллэрий, ону салгыы болҕойуҥ. Хой. Араас көрүүлээх дьону кытта алтыһарга табыгастаах күн. Үгүстэри кытта биир тылы чэпчэкитик булуҥ. Ити дьылабыай боппуруоһу дьүүллэһиигэ үгүстүк көмөлөһөр. Оҕус. Уустук дьыаланы быһаарарга бэйэҕэр табыгастааҕын көр. Кыһалҕаҕа түбэспиттэри өйүүрүҥ ордук. Иигирэлэр. Айар үлэнэн дьарыктанарга үтүө күн. Биир санаалаахтарыҥ барытыгар көмө-тирэх буолуохтара. Араак. Ситиһилээх күн. Уустуктары түргэнник быһаарыҥ. Ол эрэн чугас дьоҥҥун кытта уопсай тылы булар уустук буолуоҕа. Күн иккис аҥаарыгар үчүгэй сонуну истиэҥ. Хахай. Бүгүн эн санаан үгүстэри интириэһиргэтэр. Онон олоххо киллэрэргэ дьулус. Үлэ боппуруоһун түргэнник быһаарыҥ. Кыыс. Бириэмэни халтай бараама. Саҥа дьыаланы саҕалыырга табыгастаах күн. Бүгүн иллэм кэмҥин доҕотторгун, аймахтаргын кытта атаар. Ыйааһын. Күн саҕаланыыта дьылабай көрсүһүүгэ сөптөөх. Ураты көрүүлээх дьону кытта биир тылы түргэнник булуҥ. Күн иккис аҥаарыгар туһалаах дьыаланы быһаарыаҥ. Скорпион. Урукку кыаллыбатах үлэҕин ылыс. Онтуган ситиһиилээх буолуоҕа. Чугас доҕотторгор үтүө истиҥ сыһыаҥҥын көрдөр. Охчут. Бүгүн былааннаабыккын олоххо киллэрэргэ дьулус. Көмө-тирэх буолар дьон көстүөҕэ. Күн иккис аҥаарыгар улаханнык кэпсэппэт дьоҥҥунуун уопсай тылы булуоххут. Чубуку. Дьоһун суолталаах боппуруоһу бэйэҥ эрэ быһаарыаҥ. Онно эйигиттэн тулуурдаах, дьулуурдаах буолуу ирдэнэр. Күрүлгэн, дьылыбыай кэпсэтиилэри кэлиҥҥээҥҥэ диэри хаалларбатын ордук. Үлэҕэ уонна бизнескэ сыһыаннаах саҥа былааннар элбэхтэр. Олоххо киирдэҕинэ дохуотун биллэ үрдүөҕэ. Балыктар. Үп-харчы өттүгэр сэрэхтээх буол. Сыаналаах малы-салы атыылаһартан туттун. Киэһээни чугас дьонуҥ кытта атаар. Ити курдук сулустарбыт сүбэлэрэ эһиэхэ туһалаах буоллуннар, уонна онтон интэн үчүгэйин эрэ ылаҥҥыт бэйэҕитигэр иҥэринин, уонна бу күҥҥүт эһиэхэ хаһааҥҥытааҕар даҕаны таһаарыылаах уонна табыллыылаах буоллун. Хассардыттан хадара наһаа үчүгэй санаалаах уһуктан туран кэлиҥ. Бүгүн барыта миэнэ кыаллыа, табыллыа, бүгүҥҥү күнүм ситиһиилээх буолуо диэн санааннан салайтардаххытына, күҥҥүтүгэр тугу барытын эһиги ситиһиэххит диэн оттон эһиэхэ этэбин уонна бүгүн хайда эрэ туспа ураты чыыһыла диэн эһиэхэ өссө биирдэ бу биэрии саҥатыгар иһитиннэрбитим. Бүгүн 21 чыыһыла 12 ый 21 сыл маннык үйэҕэ биирдэ буоларын оттон бүгүн баҕа санааларгыт олоххо хайаан даҕаны киирдиннэр. Оннук уон күн хаалла диэн уха саҥа жыл буолара, онон эһиги бары наһаа үлэһиттэргит, наһаа маладьыастаргыт, солон хайаан даҕаны бу сылы олох үрдээ чүйдүк этэҥҥэ түмүктээн диэн биһиги баҕарабыт. Биһиэхэ манна оҕо хааһы санатар наһаа үчүгэй бу елка оонньуурдарын ыыталлар. Һэ, барыта маны өйдүүр буолуохтааххыт. Бу туттарыллар даҕаны бу харыйаҕа туттарыллар да өттө буоллун хадара барыта уруккулуу ураты. Хадара наһаа үчүгэй маннык урут били эбээлээх эһээҕэр харыйа киллэрэллэрин маннык халгынныын олоҕатын буолааччы дьи маннык дьааһыгынан киллэхтэр наһаа үчүгэй маны халгын ыта киирэр харыйаны таҥан оҥороллоро уонна маннык елка оонньуурдарын барытын наһаа үчүгэй хаһыакка уулаан баран били улахан хоруопкаларга угуллубут буолааччы. Дьэ ону ханатар бу харыйа оонньуурдарын биһиэхэ бу көрөөччүбүт ыытар махтанабыт бу курдук оттон эһиги эмиэ илдьиттэргитин ыыта туруоххутун сөп. Онуттан итинник холобура оонньуур түстэҕинэ биллэн турар хайыырый ал жанар дии хампа баран хаалар этибит да. Аха ол иһин бартын улах харыстаан Харыстаан аны хас биирдиитин биле туспа этэргэ ылы маннык алдьамматын гына суулуугун. Ол аха оны маннык туга хабынан им буолааччы же быаннан буолааччы. Онтон бүгүн биллэр политический деятель Степан Гоголев төрөөбүтэ 125 сыла. Онон Дьокуускайга киниэхэ аналлаах тэрээһин бэҕэһээҥҥиттэн саҕаланнылар. Онтон бу төрөөбүт дойдутугар Бүлүү улууһун Дьөккөнүгэр буолбут бэлиэ күҥҥэ биһиги биир идэлээхпит Александра Хабытчарова сырытта. Ону салгыы болҕойуҥ. Бөдөҥ государственнай деятель, автономияны төрүттэспит, саха омукка билиини, үөрэҕи тэниппит Степан Гоголев бүгүн ахсынньы 21 күнүгэр төрөөбүтэ 125 сыла бэлиэтэнэр. Ол курдук Степан Васильевич 1996 сыллаахха Бүлүү улууһун Дьөккөн нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Кини ис дьыала наркомун солбуйааччытынан, юстиция, доруобуйа, үөрэҕирии народнай хамыһаарынан, өрөспүүбүлүкэ прокурорунан, онтон да атын салайар үлэҕэ дьоҕурдааҕын көрдөрбүтэ, Саха сирин сайдыытыгар кылаатын киллэрбитэ. Биһиги олохтоохтор барытын манна билэн иһдьэбит, куруук кэпсииллэр, үөрэтэллэр. Уонна музейдаахпыт. Музейга эмиэ муннук аайын ааттара элбэх оскуола уонна стипендиаттар бааллар. Ол кинилэр ааттарын үөрэтэллэр. Онон кыралыын улаханныын бары билэбит. Биһи дьоннорбутун. Оскуолабыт төрүт историятыгар үөрэтэллэр. Инньэ гынан оҕолор, улахаттар бары билэ сылдьабыт. Күн бүгүн Степан Гоголев аатын үйэтитиигэ, киэҥ эйгэҕэ таһаарыыга кини биир дойдулаахтара бүлүүлэр былааннаах үлэни ыыталлар. Ол курдук Хампа орто оскуолата кини аатын сүгэр, Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж эмиэ кини аатынан буолар. Итиэннэ Дьөккөҥҥө айар үлэтин, олоҕун үөрэтэр түмэл үлэлиир. Биһиги Николай Алексеевич Кондаков аатынан Дьөккөн орто оскуолатын эдэр учууталлара бу биһиги биир дойдулаахпыт Степан Филиппович Гоголев туһунан кини олоҕун, кини үлэтин уопсайынан үөртинэн дьарыгырабыт. Биһи музейбытыгар Степан Филиппович Гоголев туһунан элбэх материал баар. Биһиги бу Гоголев дойдутугар Дьөккөн сиригэр-уотугар төрөөбүппүтүнэн киэн туттабыт. Үбүлүөйдээх тэрээһиннэр Степан Гоголев төрөөбүт сириттэн Дьөккөнтөн саҕаланнылар. Ол курдук саҥа кинигэ сүрэхтэниитигэр итиэннэ үөрүүлээх мунньахха киэн туттар биир дойдулаахтарын ахтан-санаан аастылар. Ону сэргэ государственнай деятель бюһугар Бүлүү общественноһа кыттыылаах сибэкки дьөрбөтүн ууруута буолла. Онтон бэлиэ даатаны түмүктүүр тэрээһин ахсынньы 24 күнүгэр оройуон киинигэр культура дыбарыаһыгар буолуоҕа. Онтон Степан Гоголев биир дойдулаахтара биһиги студиябытыгар бу сарсыарда кэлэн ыалдьыттыыллар. Өссө биирдэ санатабыт, политическай деятель Степан Гоголев бүгүн төрөөбүтэ 125 сыла. Онон сиэттэрэн бүгүн биһиги студиябытыгар Бүлүү улууһун баһылыга Сергей Винокуров бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыр. Ону тэҥэ Дьөккөн нэһилиэгин түмэлин дириэктэрэ Марианна Гоголева. Уонна Дьөккөн нэһилиэгин олохтооҕо Альбина Ионова бүгүн эмиэ биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар. Үтүө сарданан эҕэрдэ буолуохтун эһиэхэ. Онтон баһаалыста кэпсэтиибитигэр киириэххэ Степан Гоголев диэн кимий? Отто Дьокуускай куоракка бэҕэһээҥҥиттэн бу тэрээһиннэр саҕаланнылар диэ ол туһунан эмиэ биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит. Оттон биһиги биир дойдулаахпыт сүгүрүйэр ытыктыыр киһибит Степан Филиппович Гоголев бүгүн оруобуна төрөөбүтэ 125 сааһа оруобуна туолла. Вот кини 1896 сыллаахха вот бу ахсынньы 21 күнүгэр Хапчаҕай диэн вот Дьөккөн сиригэр уотугар төрөөбүт киһи буолар. Вот онтон кини бу биһиги республикабыт автономиятын художественнай ылыытыгар туох да сүҥкэн улахан вот үтүөлээх элбэҕи оҥорбут киһиннэн биһиги ааҕабыт. Бэйэтин кэмигэр кини бу Саха сиригэр үөрэҕириини, доруобуйа харыстабылын, атыы-эргиэн салааларын уот салайан үлэлэппит киһи буолар. Уонна сахалартан бастакы прокурор быһыытынан уот эмиэ кэккэ сылларга үлэлээбитэ. Вот, бу Саха сириттэн Москваҕа постоянный представитель солбуйааччытынан эмиэ үлэлии сылдьыбыта. Итиэннэ бу республика 1920 туохха 10 сыллааҕы юбилейыгар, вот, ол аата 32 сыллаахха, вот, кини правительственный хамыһыйаны салайбыт киһи буолар. Онно эмиэ бастакы маннык улахан тэрээһиннэр буолбуттар эбит. Вот, оннуттан бэйэтин кэмигэр бу хомойуох иһин 36 37 саастааҕар вот эрдэ вот ыалдьан өлбүтэ. Вот ол гынан баран бэрт кылгас олоҕор бу Саха сирэ төрүттэниитигэр, үөскээһинигэр уонна сайдыытыгар туох да сүрдээх улахан вот элбэҕи оҥорбут киһинэн биһи ааҕабыт. Оннуттан ити Ойуунскай, Аммосов, Аржаков, Барахов биир соратниктара буолар. Онон биһиги бу күн бэҕэһээҥҥиттэн манна элбэх тэрээһиннэри ыытын хаҕалаатыбыт. Вот, оннуттан түмүктүүр этэрээһиммит Бүлүү куоратыгар 24 сыла буолуохтаах. Себаттан Альбина Ивановна хаҥа кинигэ таҕыста ди ол кинигэни билиһиннэриэххэ. Так, Степан Филиппович Гоголев төрүт киһи төрүөҕэ, ытык дьон ыччата диэн бу кинигэ күн сирин көрдө, офсет кинигэ бэчээттиир кыһаҕа. Так, бу манна тон биһиги бу кинигэҕэ көрдөрдүбүт Степан Филиппович Гоголев олоҕун, үлэтин, дьиэ кэргэнин. Уонна бу кинигэ хаамай биир сүрүн уратыта буолла. Бу кинигэҕэ хаһан даҕаны, ханна даҕаны бэчээттэммэтэх материаллар киирдилэр. Ол курдук кини өлбүтүн кэнниттэн кини табаарыстара ити этиллибит Аржаков, Ойуунускай, Винокуров, Пезняк иҥин бу барылара кини өлбүтүн кэнниттэн ахтыы уруйбуттар. О друге товарища диэн. Ол издательствоҕа архыыпка харалла сылдьыбыт издательство диэн анал грифтанан уонна ону биһиги национальнай архивтан буламмыт бу кинигэҕэ киллэрдибит. Онон биһиги оччотооҕу тыын кэмин бу буола турар хабыытыйаларын игин бу кинигэҕэ көрдөрдүбүт. Онотон бу кинигэбитигэр биһиги киллэрдибит. Бу биһиги кини төрөөбүт сирэ Бүлүү Дьөккөнө. Бүлүү Дьөккөнө диэн хүрдээх биһи төһө даҕаны кыра нэһилиэк буолларбыт, биһи бу биһи дэриэбинэбитигэр, биһи нэһилиэкпитигэр биллэр-көстөр дьоннор төрөөн үөскээн ааспыттара. Ол курдук икки геройдаах нэһилиэкпит Советскай Союз геройа Николай Алексеевич Кондаков, социалистическай үлэ геройа Алексей Николаевич Черканов, уонна даҕаны атыттар. Онон бу кинигэни мин бу телевизоры көрөөччүлэргэ булан аҕаргытыгар хүбэлиибин. Ото биһи хантан булуохпутун сөбүй холоро атыга таҕыста ду биитэр библиотекаларынан тарҕаннаҕа буолуо. Билигин основном бу кинигэни үбүлээн таһарда Бүлүү улууһун дьаһалтата. Инньэ гынан бу кинигэ основном библиотекаларынан тарҕаныаҕа. Антон Марьяна Егоровна бу биһиги Дьокуускай куорат олохтоохторугар уонна Бүлүү улууһун олохтоохторугар ханатыахха тэрээһиннэр тустарынан ханна хаһан биһиги көрүөхпүтүн сөбүй, хайдах формакка ыытылларый? Бу тэрээһиннэр билигин бу бүгүн эмиэ көрдүбүт. НВК холобур каналлара көстөллөр. Онно утары билигин прямой YouTube каналларыгар тахса тураллар. Бу үйэтитиигэ именно Хампарт оскуолата, бастакы универдаах педагогическай колледж, уонна төрүттээбит оскуолата, Чөккөн орто оскуолата элбэх үлэни ыытар. Онуттан улахан проекттар да бааллар. Холобур, саас алын кылаас учууталларыгар Эдэр учууталларга «Моя профессия, мое будущее» диэн улахан конкурс ыытыллыбыта. Манна бастакы нүмердээх педагогическай колледжы кытта олох ыкса сибээстээхтик үлэлээммит ыыппыппыт диэн. Ону бу ыытар тэрээһиннэрбитин биһиэхэ бу Сергей Николаевич салайааччылар Бүлүү улууһун дьаһалтата, олохтоох дьаһалтабыт барытын өйөөн, үбүлээн элбэх үлэни ыытабыт. Бу чулуу киһибит ааттан ааттана турдун диэн бу кинигэни таһынан тинник үлэлэр ыытыллаллар. Ото билигин Дьокуускай куорат олохтоохторо дьэ ханна бараммыт сылдьыахпытын хөбүй, билсиэхпитин хөбүй диэн билигин оттон эһигини кытары көрсүөхтэрин, билсиэхтэрин баҕараллара буолуо. Ханна буоларый бу чугаһынан тэрээһин? Оттон бу манна бүгүн үс чааска ити правительство кистүүмэрдээх дьиэтигэр улахан торжественный мунньах буолар. Вот республика салайааччылар кыттыылаах. Итин ол кэннэ төгүрүк остуол буолуохтаах. Вот онон бу биһиги бу Степан Филиппович Гоголев тэрээһиннэрин Дьокуускайга түмүктүүбүт. Уонна сүүрбэ түөккэ тиэппитим курдук Бүлүүгэ түмүктүүр улахан тэрээһин эмиэ буолуоҕа. Махтанабыт баһа сырда кэлэн сырдаппыккытыгар, онуттан эһиэгине эмиэ бука барыгытын кэлэн иһэр хаҥа дьылынан үс сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Хас биирдигитигэр доруобуйаны, тус олоххутугар дьолу хоргуну уонна олох ситиһии эһигинниин сиэттиһэ сырыттын. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит кылгас тохтобул кэнтэн биһиги биэрэбитин салгыахпыт, биһигинниин бииргэ болун. Үтүө саранан күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэрэбитин кытта тэҥҥэ бу саҥа күнү көрсөргүттэн биһиги олуһун диэн үөрэбит. Онно махтанабыт бу күнгү тэйиэхэ ситиһиилээх буолуоҕа олох кытаатаҥҥыт бүгүн тэргэл үрдэ сүдүк үлэлээн хас биирдии көссүбүт эһиги чугас дьоҥҥутун биир идэлээхтэргитигэр ситиһиилээх күнү баҕарын, ситиһиилээх нэдиэлэни уонна кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлииргитин умнумаҥ. Онтон ыраах чугас доҕотторгутун эмиэ эрийэн, суруйан, ватсабынан эмиэ эһиги эҕэрдэлэһин уонна эҕэрдэтэ ыытын. Онтон биһиги бу биэриибит, холобура түннүк диэн күрэх биллэриппит Инстаграммытыгар маныаха дьэ куоластааһын ыытылла турар. Онно эһиги кытаатан куоластаан хөбүлүүр түннүккүтүгэр лайк бататахына ол лайкыт ааҕыллар. Онтон бу бээтинсэҕэ биһиги түмүгү билиэхпит. Онно бээтинсэҕэ үрдээх интэриэһинэй эфир күтэр күнү доҕоттор. Черная пятница саҥа күҥҥэ хэп. Эһиэхэ биһиги партнердарбытыттан Ростортан, итиэннэ Мясной двор бу компаниялартан сүрдээх үчүгэй бу бириистэр бар булуохтара. Ону буллаҕына эһиги биһиги биэрэбитин көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Мясной двор онно Ростортон, онтон даҕаны атын биһиги партнердарбытыттан бириистэр бар буолуохтара. Биһиги каналбыт биэриилэрин күннэтэ көрөр буолуохтааххыт хас киэһэ ахсын Кыргыттар диэн ааттаах сериал көстө турар. Ото дьэ бу сериал кэннэ бүгүн Саха сиригэр тимир суол тутуутун өссө революция иннинэ ыралаабыттара. История дьалхаанытыйан бутуурдаах да кэмнэр туран, бу бачыым тоҥоруллан, тохтоон турбута. Онтон дьэ өр сыралаах дьаныардаах мөккүөрдээх да күүһүнэн 1976 сыллаахха тимир суол Саха сиригэр кэлбитэ. Бүгүн Сэһэн сирэ биэриигэ тимир суолу бастакы утаҕын уурсубут, салайсыбыт Россия үтүөлээх тутааччыта Дмитрий Трофимов ыалдьыттыыр. Биэрии киэһэ 9 аҥаар чааска көстөр. Онтон тутуулар дальше барыылара эмиэ отон ыараан иһэр буоллаҕа диэбитэ. Ити эн эппитин курдук хамнас төлүүргэн лаха ыарахан этэ. Тугунан төлүүр этигити холобура? Ону буоллаҕына тугунан Кытайтан тушенка ыламмыт 21 мөлүйүөҥҥэ атыылаһан хамнастарын оннугар оннук төлүүр этибит. Уонна буоллаҕына ити драгоценные камни туохтар ол оннуктарынан хамнас курдук төлүү олорбуппут ороҕор. Ол иһин буоллаҕына Аллахай туох балаһыанньа кытаанах этэ. Оҕолор буоллаҕына били эдэр дьоннор кэлэллэр буоллаҕына эбитэ. Ууруулара элбэх туохтара кинилэр оҕох. Ол иһин буолла кинилэр күннээҕинэн олороллор буоллаҕына эбитэ. Онтон үөрэххэ уонна идэҕэ аналлаах бүгүн эйгэ биэригэ 12 час 15 мүнүүтэҕэ эһиэхэ анаан кэпсэтиэхтэрэ. Бу бүтүн Россиятааҕы патриот 2021 күрэх конкурс лауреаттара итиэннэ Мы будущее Россия оҕолорго аналлаах гражданскай форум кыттыылаахтар бүгүҥҥү биһиги студиябытыгар ыалдьыттыахтара. Бүтүн Россияҕа ыытыллыбыт саамай үчүгэй оскуола остолобуойун лауреаттара World Skills компетенция кыттыылаахтара Эйгэ биэригэ 12 час 15 мүнүүтэҕэ ыалдьыттыахтара. Онон биһи каналбытын эһиги күн ахсын көтүппэккэ көрүҥ, ол сэнтириэһинэй биэриилэри биһиги биир идэлээхтэрбит эһиэхэ анаан бэлэмнииллэр. Салгыы биһиги кэллиэгэлэрбит сонуннар дьэ тугу кэпсииллэрий, ону көрүөх. Саха сирэ информационнай биэрии сырдааҥы таһаарыта студияҕа Татьяна Филиппова. Эһиил Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылын бэлиэтиэхпит. Ол иннинэ өрөспүүбүлүкэ улуустара, нэһилиэктэрэ Саха сирин 100 сыллаах сайдыытын түстүүр былааҥҥа этиилэри бэлэмнээтилэр. Ил Дархан Айсен Николаев пресс-конференцияҕа иһитиннэрбитинэн, бу бырайыак Саха сирин хас биирдии олохтооҕо төрөөбүт сириттэн-уотуттан саҕалаан, өрөспүүбүлүкэтин инники сайдыытын түстүүрүгэр туһуланар. Бырайыагы көҕүлээччилэр, тэрийээччилэр улуустарга сылдьан, олохтоохтору кытта көрсөн санааларын истибиттэрэ махталлаах дьыала диэн өрөспүүбүлүкэ баһылыга бэлиэтээтэ. Үтүө тэрээһиҥҥэ Саха сириттэн тыһыынчаттан тахса киһи кытынна уонна бары салааҕа 130-ча бырайыак киирдэ. Билигин үлэ бастакы түһүмэҕэ түмүктэннэ. Саха СССР 100 сыллаах үбүлүөйүгэр тустаах былааны уопсастыбаннаска билиһиннэриэхтэрэ. Үтүө киһи аатын ахтан санаан, Москваҕа бастайааннай бэрэстэбиитэлистибэ уонна общественнай сэбиэт үлэһиттэрэ, биллиилээх политическай деятель Степан Васильев өйдөбүнньүк дуоскатыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар, ахтылҕан миитинин ыыттылар. Ахсынньы 17 күнүгэр Саха сирин салайааччыларыттан биирдэстэрэ Степан Васильев төрөөбүтэ 125 сылын бэлиэтээтибит. Москваҕа киниэхэ өйдөбүнньүк дуосканы 2018 сыллаахха Спиридоновка уулуссатын хүрбэ алтыс нүөмэрдээх дьиэтигэр туруорбуттара. Бу үлэни Максим Аммосов пааматынньыгын ааптара, скульптор Владимир Курочкин кутан оҥорбута. Степан Васильев дьоппуоннар үспүйүөннэрэ диэн балыллан политическай хаайыллыыга түбэспитэ. Онно 1904 сыллаахха комига олохтон туораабыта. Кини сырдык аатын 1956 сыллаахха сөргүппүттэрэ. Национальнай библиотекаҕа саҥа кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Ол курдук Степан Филиппович Гоголев «Төрүт киһи төрүөҕэ, ытык дьон ыччата» диэн ааттаах кинигэ саха бастакы революционердарыттан биирдэстэрэ Степан Гоголев төрөөбүтэ 125 сылыгар ананар. Бөдөҥ советскай салайааччы туһунан таһаарыыны биир дойдулаахтара бүлүүлэр кыттыһан, элбэх материалы хомуйан, таҥан таһааттардылар. Манна даҕатан эттэххэ, Саха сиригэр үрдүк үөрэхтээһин баар буоларыгар сүдү кылааты киллэрбит бөдөҥ салайааччы үбүлүөйүн республика общественноһа ахсынньы сүрбэ биирис күнүгэр бэлиэтиэҕэ. Бу кинигэҕэ киирдэ ханна даҕаны бэчээттэммэтэх материаллар. Бу материаллар латын тылынан сурулланнар национальнай архыыпка харалла сыталларын буламмыт. Биһиги бу биир дойдулаахпыт Гаврил Григорьевич Таратоев переводтаан бу материаллар ити кинигэҕэ киирдилэр. Ону таһынан бу Степан Препевич Гоголевы биһиги үөрэтэ сылдьаммыт кини 1924 сыллаахха уонна 31 сыллаахха суруйбут кинигэлэрин буллубут. Бу кинигэлэр эмиэ латыын тылына суруллубуттар. суруйбуттар. Ол оннуттан эмиэ бу биир дойдулаахпыт Гаврил Григорьевич тылбаастаан таһаарда. Республикаҕа саҥа дьылга 1,5 тыһыынча харыйа маһы бэлэмнииллэр. Бу Уһук Илин үрдүнэн саамай кыра көрдөрүү. Рослесинфорг тэрилтэ көрдөрүүтүгэр олоҕуран, Уһук Илин олохтоохторо тыыннаах мас оннугар оҥоһуу бэлэм харыйаны ордороллор эбит. Бүтэһик 4 сыл иһигэр тыыннаах маһы бэлэмнээһин 1/3-ынан аҕыйаабыт. Уһук Илиҥҥэ харыйаны Бурятияҕа, Саха сиригэр, Камчатскай кыраайга уонна Сахалин уобалаһыгар бэлэмнииллэр. Бу регионнартан былырыын бастыҥнара Сахалинскай уобалас этэ. Манна 7 тыһыынча кэриҥэ харыйаны, бэһи, пихтаны атыылаабыттар. Саҥа күҥҥэ ситиһиилэри баҕарабыт, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр биһиги махтанабыт. Сүлбэх сонун vkonline.ru сайтка биитэр биһиги сыһыарбытыгар ааҕыаххытын сөп. НВК, Саха Play Маркеттан App Store'тан хачайдыыгыт. Онно үс каналы тэҥинэн көрөҕүт, онно сонуннар эмиэ онно бааллар. Онтон бүгүн бу Гостелерадио бочуоттаах бэтэрээнин, тыыл, үлэ бэтэрээнин Софья Спиридоновна бүгүн ахсынньы 21 күнүгэр олоҕун бэлиэ күнэ үүммүтүнэн үйэ чиэппэрэ үтүө суобастаахтык үлэлээбит коллектива үөрэн-көтөн туран эйигин истиҥник ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр. Сэрии саҕаланарыгар 9 саастаах оҕо улахан дьону кытта колхоз үлэтигэр турунар, ол кэмтэн илиитин араарбакка үлэ. Үлэтин уопсай ыстааһа үйэ аҥарыттан ордук. Ханна үлэлиир да, хайҕабыл, махтал, бириэмийэ. Софья Спиридоновна Жлобцованы бүгүн биһиги айар коллектива ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Отто 1952 сыллаах олохтоммут Чурапчы оройуонун Жданов аатынан колхоз бочуотун кинигэтигэр киллэриллибит. 2020 сыл балаҕан ыйын 22 күнүгэр Хатас сэлиэнньэтин бочуоттаах гражданинын аата иҥэриллибит. Софья Спиридоновна, Николай Маркович Жлобцовтар иккиэн Гостелерадио бочуоттаах бэтэрээннэрэ. Николай Маркович Жлобцов бастаан Саха музыкальнай драматическай театрын 1957 сылтан радио хорун артыыһа, онтон 1969 сылтан 1989 сылга пенсияҕа тахсыар диэри радиокомитет музыкальнай редакциятыгар үлэлээн саха ырыатын, музыкатын ситиһиилээхтик пропагандалыыр. Комитет музыкаҕа кыһыл көмүс фондатын тэрийсэн ол фонданы бэрийиигэ, байытыыга, харайыыга бэриниилээхтик үлэлиир. Олоҥхо, саха фольклора фондаҕа балачча толорутук хараллан сытара бу кини үтүөтэ. Оччолорго ыытыллар араас элбэх тэрээһиннэргэ, бэстибээллэргэ, ыһыахтарга тус бэйэтинэн сылдьан устара уонна биллэн турар фонотекатыгар киллэрэрэ. 1992 сылларга фольклор музейыгар фонотеканы тэрийиигэ үгүс сыратын биэрбитэ. Аҕа дойду сэриитин кэмигэр үлэҕэ килбиэнин иһин мэтээллээх, Российскай Федерация телевидение уонна радиотын туйгуна бэлиэлээх. Жлобцовтар амарах ийэ, аҕа, эһэ, эбэ буолаллар. Софья Спиридоновна ийэм, аҕам ааттарын түһэн биэрбэтэрбин диэнинэн сирдэтэн, олоҕун чиэстээхтик олорон кэллэ. Ытыктабыллаах Софья Спиридоновна, эн биһиэхэ олоххо сырдык, кэрэ өттүнэн тардыһан, үлэни, кырдьыгы өрө тутан олоруу үтүө холобура буолаҕын. Этэҥҥэ буол, ыччат аймах билэ дьоҥҥор, сэргэҕэр сүбэҥ, амаҥ наада. Эйигин ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Онон Софья Спиридоновна мин бэйэм эмиэ тус бэйэм билэбин. Эйигин ис сүрэхтэн төрөөбүт күҥҥүнэн бу айар коллективын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Кытаанах доруобуйаны, бары үчүгэйи уонна кэлэр сыл чугас дьоҥҥор бары үчүгэйи аҕаллын диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Ааспыт өрөбүллэргэ Ытык Күөлгэ Хапсаҕай Федерациятын кубогар бу хапсаҕай буолан ааста. Дьаҥынан сибээстээн 10 команда кыттыахтааҕын, хомойуох иһин аҕыс эрэ команда кыттыбыт. Онтон бу күрэхтэһии түмүгүнэн боруонса мэтээл хаһаайыттара Мэҥэ Хаҥалас улууһа буолла, үрүҥ көмүс мэтээл хаһаайыттара Таатта улууһунан буолла. Онтон 24-үс Хапсаҕай Федерациятын кубогын хаһаайына кимнээх буолбуттарын салгыы кэлэр сюжетка. Ахсынньы 18 19 күннэригэр хатыылаах буһуулаах, халбархай тутуһуулаах, хайаан да кыайсыылаах хапсаҕай күрэҕэ Саха Республикатын Федерациятын 24-үс кубога Тааттаҕа, Таатта киинин Ытык Күөлүгэр буолан ааста. Илларион Георгиевич Федосеев аатынан эти-хааны эрчийэр спорт оскуолатыгар аҕыс команда кубок иһин күөн көрүстүлэр. Үөһээ Бүлүү, Таатта, Нам, Сунтаар, Ньурба, Дьокуускай, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас бастыҥ хапсаҕайдьыттара кылбархай бырахсыылары көрдөрдүлэр, спорду таптыыр, спорду сэҥээрэр көрөөччүлэргэ өрөбүллэрин киэргэттилэр. Бу күрэхтэһиигэ уопсайа 10 команда кыттыахтаах этэ. Онон ити пандемиянан сибээстээн уонна QR-код ирдэбилин тутуһаммыт бу оҕолору суох оҥордубут бу күрэхтэһиибитин. Ол иһин онон Икки команда киирбэтэ, оттон аккаастаннылар, Кэбээйилэр уонна Уус Алданнар. Онон манна уопсайа аҕыс команда кэлэн кытынна. Командалар бары даҕаны тэҥ баайыылаах, бэлэмнээх курдуктара. Ол да буоллар, хабылык тутуһуулаах хапсаҕайга туох баҕар буолуон сөп. Сенсациябыт Үөһээ Бүлүүбүт кыттан кытыннылар. Ол гынан баран ахсыс миэстэ буоллулар. Аҕыс командата ахсыс. Инник хаһан да буолла илик олохтоох. Оттон туох буолбуттарыттан билбэтим. Састааптара уларыйбатаҕа уонча сыл буолла быһыылаах ити. Ити спортсменнар бары кэлэн кыттан сылдьаллар. Бэйэлэрин былаан оттон түмүк оҥостоллор ини диэн. Икки күннээх күрэхтэһии түмүгүнэн кубок хаһаайыттара Нам улууһа буолла. Бу күрэхтэһиигэ кинилэр маҥнайгы кыайыылара. Бу иннинэ иккитэ үһүстүү, иккитэ иккистии сылдьыбыттара. Бэһис холонууларыгар чөмпүйүөн үрдүк аатын сүктүлэр. Саайга бэлэмнэммиппит ыраатта. Оннуттан бары күн аайы дьарыктанар уонна түмсүүлээх буоламмыт кыайдыбыт. Быйыл оттон күүскэ дьарыктанан, оннуттан бу кубогы ылаарыбыт хас да сыл сыралаах үлэ түмүгэ. Онно бүгүн Байанай биһиэхэ биэрдэ диэн этиэххэ наада. Ол курдук, хапсаҕай күрэҕэ төһө күүрээннээхтик барара үрэн сирэлитээччиттэн, ол эбэтэр судьуйа информатортан, комментатортан тутулуктаах. Александр Васильевич илбистээх тыллара, уйулҕаны хамсатар маастарстыбата, күүрээни оргутан таһаарыылара тууһа суох мини туустаабыт курдук. Кыым саҕыллыбытын үрэн сирилэтэр курдук күрэҕи улам күүһүрдэн, уоҕурдан биэрэр. Александр Васильевич көрдүгэн Саха сирин хапсаҕайын хаамай киргитиитэ буолла дии. Хапсаҕай кинитэ оһох буоллаҕынан туох хадара туох көҕө оһох баадыга аһааччы. Хапсаҕай антык киэргэтэр. Онно хас биирдии спортсмены барыларын ким ханна тугу кыайбытын, хантан төрүттээҕин ахсааннара киирсибит ахсааннара хас-хаска буолбутун иһин олох барытын чопчу билэр. Аамай үчүгэй комментатор көрдүгэр. Осенан күрэхтэһини сүбэ таһалайан ыытар, киһини тардар, Осенан киһи туох барытын хас биирдии киһи киирбитин, туох призер буолбутун, туох туохтааҕын барытын үчүгэй баҕайытык кэпсиир, киһиэхэ тиийимтиэ, осо үчүгэй баҕа күрэхтэһии буола турар. Хапсаҕай тустуубут хатыылаах-буһуулаах, хабылык тутуһуулаах, хабырта бырахсыылаах, хайаан да киирсиилээх халбархай бырахсыы, хамыытын охторуу, күүстэри холоһуу, күлүмэх тутуһуу, көбүөртэн көбүөргэ күлүмнэс бырахсыы, кыайыы-хотуу, хапсаҕай оонньуубут норуоппут оонньуута. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин оттон бука баргытын олус долгутар тыын боппуруоһу биһиги билигин кэпсэтиэхпит, онон ыйытыылардаах буоллаххытына эһиги эмиэ илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп. Социальнай газтааһын туһунан билигин биһиги кэпсэтээри бу сарсыарда ыҥырдыбыт. Бу Саха Транснефтегаз тэрилтэ газ ситимин тардыһыыга дьаһалтатын салайааччытын солбуйааччы Моисей Валентинович Ефимов бүгүн биһиги сарсыардааҥы ыалдьыппыт буолар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Социальнай газтааһын туһунан баһаалыста биһиги көрөөччүлэрбитигэр кэпсэ. Кимнээх бу газ гааһы киллэриэхтэрин сөбүй программаҕа? Оттон бары букатын истибиккэ курдук бу сылбыт муус устар ыйыгар биһиги дойдубут президена Владимир Владимирович Путин федеральнай собраниеҕа послание ыыппыта. Ди онно кини этэн турар. Дьон газ кинилэр участоктарыгар дирикэлэригэр төлүө суохтаахтар диэн. Ити этиини толорооһуҥҥа быйыл дьэ үлэ бөҕөтө барда. Россия правительствота өттүттэн да буоллун, биһиги да правительство өттүттэн буоллун үлэ бөҕөтө барда. Уонна бу күһүн Россия Федерациятын нормативный актара эмиэ олоххо киирдилэр. Ити туругунан социальная газификация эбэтэр догазификация диэн понятие бар буолла. Ол аата буоллаҕына биһиги тэрилтэбит региональный оператор газификация диэн ананныбыт. Уонна биһиги көмөбүтүнэн дьоҥҥо дылы, олбуордарыгар дылы гааһы босхо аҕалан биэриэхтээхпит. Бу үчүгэй. Вот. Ити былаан быһыытынан быйыл уже номнуо 300 ыалга биһиги оннук былааны уже оҥордубут быһыл түмүктэнэн эрэ буолла. Уонна эһиилги сылга улахан үлэ барар турар. Туох үлэтэ? Хайдах хайысханан, үс хайысханан үлэ барыаҕа. Бастатан туран ити дьоҥҥо. Улу олборунаттан газ асып боллагана биһи кинилерге босхо газтарын тугун стоягын тахаран берихтээхпит. Итинник боллагана биһиэхэ 2000-тан тахса итинник газовый стояк тахсыахтаах булан быһыытына 22 сылга ди. Иккис хайысхал боллагана буолар ликвидация дефицита пропускной способности диэн туох бар, термин бар. Хеп. Итини дьэ ити Покровскай тракт олохтоохторо, 70 километр олохтоохторо тон бекке билер эридемит темалар. Хеп. Итин ити дефицит буолан ити районнарга биһи дьону кыйан холбообоппут газка. Ити дефицити соҕоҥороһун туһугар эһиил эмиэ үлэ бөҕөтө былааннанан эрэр. Онон Покровский тракт, Блесот, Ионосфера, Стерх эҥин диэннэр олорор дьон бары билэллэр. Хайапка хуруйан барнакка сылбыт дьоннор эмиэ бары билэллэр. Где-то 1900 киһи олорор ити дефицитный райоҥҥа хэп. Ити дефицитный району биһиги 202 сылтан хаҕаламмыт, эһилгиттэн поэтапно барытын суох оҥоруохтаахпыт. Ол дьоннор бары газка холбонуохтаахтар. Үһүс хайысхал диэ. Онно киирбит заявканан распределить тутуллуохтаах диэн. Ити олаата буллаҕына газ тамыт нэһилиэктэргэ ханныгы бит оройуон били газ хуох булаалар. Ити улусталар улусталарга газтааһын диэн. Итинне буоллаҕына быйыл эмиэ бу күһүн сайын бүтэһигэр муниципальное образование кытта үлэ бөҕөтө барбыта. Сөп инвентаризация домовладения диэн бөҕөтө буолбута. Уонна ол түмүгүнэн бу ааспытыйга ааспытыйга ноябрьга буолла дибет программа газификации, региональная программа газификации диэн бигэргэтилиннэ хүүбүтү тылгадылы. Онно же былаан курдук строительство распределительных сетей диэн киирдэ. Онон ол нэһилиэктэргэ улусаага суох хиддеригер поэтапно эмиэ поэтапно төһө үлэһин тиэринэн үлэ бөҕөтө барыаҕа. Моисей Валентинович, мин икки ыйытыылаахпын. Бу курдук. Оччотугар боростойдуу мин өйдөөбүппүнэн билигин гааһы таттарарга биһи харчы төлүөхтаахпыт. Барытыгар босхо буолар. Республика үрдүнэн Дьокуускай куоракка дьиэҕэр дылы диэн. Бу мин Участоккар дылы диэн. Итини туоһулаан этиэхпин баарабын. Участок границатыгар дылы диэн. Участок границатыгар дылы биһиги гааһы газовый стоягы босхо тахаран биэрэбит. Итинне Ото ол участок кыттан дьиэҕэр киирэри? Участок кыттан дьиэҕэр киирэрин ити эн бэйэҥ үбүлээһиниҥ буолар. Эн биир бэйэҥ тардаҕын. Ханна котелгын ыларыҥ, ханна туруорарыҥ, төһө ыраах диэҥ турарын олбуоргуттан, ди или бетер багар гараж егер киллерин барын диэр тардын. Ол өйдөнөр эбит. Вот. Ити барыта эн тугун хеп эн багаң салаң хайдах багарар гынан проектный организация чугаһатан биэрэр буоллахпыт. Итини барытын бэйэҥ хакастыгын уонна бэйэҥ үбүлүүгүн. Өссө биири ыйытан кэбиһиим эрэ. Урукку кэмҥэ бу соторутааҥҥа диэри буоллаҕына маннык этэ диэн. Гааһы титаттарарга туох баар ыалларгар бардыгар били чугаһатаргар төлүүгүн өссө ханнык эрэ ыаллар кинилэр эрдэ тардыбыттар эбит, онтон хайныхайгар чугаһаппыттар, онтон кэлэр ыалларгар ол иһин ол ыаллар барыларыта мана хаччыл олорооччулар баар этэ дии. Оннук баар этэ. Билигин даҕаны били основной абонент диэн понятие хокоҥҥа эмиэ баар. Били урут хаччы бэйэлэрэ үбүлээннэр тардыллыбыт дьоннор диэн там юрлицо да баар буолуоҕун, биир да киһи бэйэтэ или группа товарищей буолуоҕун основной абонент диэн понятие бар. Онтон билиҥҥи тугунан биһиги үлэбит барыта схема снабжения диэн олоҕуран үлэлиибит. Тоҕо диэн биһиги перспективатын ааҕаммыт, холобур, ханнык эрэ квартал, район, микрорайон газтанар буоллаҕына, уже перспективатын көрөн биһиги онно турба бурабыт. Будущем били дьон бары холбонноҕуна дефицит буола албатын курдук. Онон били барыта расчеттар оҥоһуннар, оҥоһулланнар, гидравлический расчет диэн бар. Ол оҥоһуллан диаметр трубы эҥин барыта ааҕыллан баран биирдэ бараллар. Оннук турба тутуллар. Чоно мин улусубар бар булааны биирдэ хайыр булаам. Холбура бу түөлбэҕэ холбура бу нэһилиэни нэһилиэккэ бар газ сеп, оларын бу түөлбэ холбура хуох, аңа түөлбэди, аңа хет участок, оны жеттен хеллер, оны меха агалын газ, эһиги меха агалыктаах тем болбатах, ди? Вот, оннук тем болбатах, ити проект үлэһине туох болла, ди вот эми отдельный вопрос, үлэһин ити барыта программа газификации киирен, кини кини өттүнэн үбүлэнэн тутуллуохтаах. Онтон туох ирдэбиллэр баалара өскөтүн мин ити эппиккер бартыгар мин хөптөбэһэр буллахпына, онна агалыахпын баҕарар буллахпа ханна докумуону биэрэбиний? Вот, самый документ берер тон немал бек болла ди. Но мин этемете биһиги сайпытынан киирен электронный берин хеп. Отчого боллагана биһиги түргенник тутуокпут. Эһиги заявкагытын документын түргенник беребе келеппит. Онна личный кабинеттен ңе барта информация келе туруга хеп. Эһиги заявкагыт каннык статустаммытын эңен маннык биһиги смс оповещение ден бар. Статуха олар ден билдери келе туруга хеп. Туға дебиллер балар инне. Тон бастатан туран, бастатан туран основнойдар ден ити сирин, онна жең документы белем болуқта, онна бәгәр оформление болуқта. Ити үксүн дьоннор бу тугу требованияны кыян аспакка документтер төннөрдүлөр. Особенно ити дие документы кылап жаңы билинген те социальный газификация кит битинен хибестен жон билер бай документин орбаккан хидялар вот итак олар олар маханан оттоллар. А так билигин бу требование үдден ологуран бу требование ологураннар жоннор билигин диелерин документ оңорууларын тон күскә хагалаттылар. Киһи босхо диэни иһиттэҕинэ наһаа үөрэр, онно хадара итэҕэйбэккэ дылы кытта буолуохтарын сөппөттө дии. Маныаха буоллаҕына наһаа элбэх киһи билигин эһиэхэ хайабылыыня биэрэн киирэн барыа дии. Онуоха үлэһиттэргит бартыгар тиийэллэр да ол бу республика үрдүнэн куоракка буоллун хайдаҕа итиннэ. Онно хайабылыыня төһөр көрө оту. Тон хокон быһытынан биһиги отут күн иһигэр хайабылыыняны көрөн кыах бар буоллаҕына договор түһэртиэхтээхпит эп биһэттибититтен. Оттон туор документ тиийбэт ту буоллаҕына туора атын мэһэйдэр бар буоллахтарына биһиги сүрбэ күнүһигэр ол туһунан ол хайапка киһиэхэ биллэриэхтээхпит. Сәп, билигин республика олохтоохтор көнөрөн баһаалыста бу ыйытыыны биэриҥ эрэ дииллэр буолуо. Ханнык эрэ улуустарга нэһилиэктэргэ газ киирбэккэ турар. Бу боппуруоһа хаһан быһаарыллыаҕай? Тон ити вопрос газ киирэһэни диэн тосурдаах сүрүн вопрос сүрүн вопрос буоллаҕа дии. Эмиэ итиннэ региональная программа газификации диэн дальше сайыннарыыга үлэ бөҕөтө бара турар. Билигин хүрбэти тылга дылы оҕолооран план бар. Онтон дальше барыахан оттон 30 сылга дылы хаҥадан электр киириэхтэрэ диэхэнибин уонна сыл аайы үп-харчы көрүллэн үлэ бара туруоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит оттон сиһили биһиги Моисей Валентиновы кытта сарсын тэтим саха араадьытыгар студия бастакы ыалдьытыгар аҕыс час 5 мүнүүтэҕэ сиһилии кэпсэтиэхпит. Манна интриэһиргиир ыйытыыларгытын күндү көрөөччүлэр истээччилэр биэлээриҥ. Хассын тэтим саха араадьытыгар аҕыс час 5 мүнүүтэҕэ сиһили өссө уһуннук кэпсэтиэхпит. Махтал бүгүн кэлэн ылдьытаабыккар, сиһилии кэпсээбиккэр. Күндү көрөөччүлэрбит онтон биһиги бу ааҕар кинигэм рубрикабытыгар олус диэн элбэх биһиги бу биллэр көстөр дьоммут эһиэхэ бэйэлэрин туһалаах буолуо диэбит кинигэлэрин эһиэхэ үллэстэллэр, ону билигин салгыы болҕойуҥ. Үтүө сырдынан мин сөбүлүүр кинигэлэрим олуһун тун аҕайахтар олох тарбахха тарбахха баттыналлар. Тупитег ақпыттан Роберт Кiyosaki «Бедный папа, богатый папа» диэн кинигэ үчүгэй, онно холобура эһиги кыра бизнес ту өтөр хатчыттынан ыаргатар буллахатына баһалыстаагын. Оны бэйэм тыл салаатыгар үөрэнэр буоламмын, далан тыгын дархана, оны бүтэй бүлүү романнарын улуһун интэриэһигэн аахпытым. Онон хас биди саха киһитин каяннаган олоҕор таарыйан ааҕыхтаах, ааҕыхтаах тиэхэныбын. Саха эрин историятын да билиэххит, онтон онуттан киинетин көрбүт буллаххытына олуһун интэриэһиргиэххит. Онтон биллэн турар хас биди уол, тыл уол, оҕо Гарри Поттер уонна Властелин колец кинигэлэрин сөбүлээн ааҕар. Кырадин аахы пуохтааххыт, ону эмиэ ааҕын диэн этэбин. Киинэлэриттэн эмиэ олус атынынна. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ бука баргытыгар үтүө хасыарданан онтон «Подари радость детям» акция «Незабудка» диэн саҥа дьыллааҕы фотостудия киин куорат 34 нүмердээх доруобуйаларынан хааччахтаал анал интернат оскуола дьиэтигэр оҕолор үөрүүлэригэр дьэндэйдэ. Акцияны Белинский аатынан киин библиотека тэрийэн ыытта. Ребята, на камеру смотрим, улыбаемся, улыбка, раз, два, три. Молодцы! Сыр! Киин куорат 34 нүмердээх доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолор олорор интернат дьиэлэрин саалатыгар саҥа дьыллааҕы фотостудия туран үөрэнээччилэр, салайааччылар үөрүүлэрэ үгүс. Бу студияҕа оҕолор хаартыскаҕа эрэ түһэрэргэ үөрэниинэн хааччынныктара суоҕа. Манна кинилэр хайдах студияҕа фотографтар үлэлииллэрин, фотокорреспондент үлэтэ диэн хайдаҕын, ону билсиһиэхтэрэ. Бэйэлэрин салайааччыларын кытта кинилэр оскуола фотоархивын мунньарга үлэлэһиэхтэрэ. Сүрдээх үчүгэй, элбэх интэриэһинэй мероприятиелары оҥорорго былааннаммыт буолар бу фотостудия. Акцияны көҕүлээн тэрийбит Белинскэй аатынан киин библиотека сүрүн библиотекара Василиса Ефремова, Өрөспүүбүлүкэ Ил Дархана Айсен Николаев, ону тэҥэ Полярные авиалинии уонна акционернай компания Алмазы Анабар өйөөһүннэринэн фотостудия болдьохтоох кэмигэр үлэҕэ киирдэ диэн махталын аныыр, үөрүүтүн биллэрэр. Вот то, что такие большие компании и сам глава тоже поддерживают такие небольшие акции, которые тем более организованы, например, не специально какой-то благотворительной организацией, а вот именно нами, библиотеками, школами. И то, что они поддерживают это, эти акции, это носит какой-то очень позитивный характер и заряжает нас тоже делать что-то еще больше. И как-то это показывает то, что мы можем сами друг другу помогать. Быйыл 34 нүөмэрдээх интернат оскуола арыллыбыта 30 сылын бэлиэтээбитэ. Бу үөрүүлээх сылга сөп түбэһиннэрэн саҥа фотостудия киирбитэ үөрүүбүтүгэр үөрүү диэн иитээччилэр бэлиэтииллэр. Бүгүн биһиги баҕарбыт баҕа санаабыт туолан фотостудия арылламмыт дьэ үлэбитин саҕалаары турабыт. Бу оҕолор көмөлөрүнэн уонна үтүө ханаала дьоннор баар буоланнар элбэх оборудование тыластыбыт. Фотопринтер, освещение, бу фотоаппарат, тиийэ барытын биһиэхэ бэлэхтээтилэр. Уонна дьэ бу биһиги бэйэбит киэргэтэммит бүгүҥҥэттэн фотосессиябытын саҕалыыбыт. Оҕолор манна хаацкаҕа түһэрэ үөрэниэхтэрэ, түһэ үөрэниэхтэрэ уонна элбэх тематическай арааһынай конкурсага кыттыахпыт диэн баҕа санаабыт элбэх. Белинскэй аатынан библиотека ыыппыт аахсыйата үтүө холобур буолан, бырайыак быһыытынан сайдар кэскиллээҕин тэрийээччилэр мичээрдии үллэһиннилэр. Саҥа дьыл тыынын бэлэхтээбит сырдык фотостудия муннуга оҕолорго өйгө-санааҕа хаалар, айар дьоҕурдарын сайыннарар истиҥ бэлэх буоларын кинилэр үөрбүт харахтара туоһулуур. Дая Барашкова, Александр Слепцов, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Өссө төгүлүтэ сардан күнү көрөөччүлэр бит, эһигини уруйдуубут айхаллыбыт, ону үөрэ көтө уһуктун биһиги биэрибитин кытта санааҕытын сааһылаан, үрдээх үдүк үүттээх чэйгитин билигин оҥостоҥҥут, хайыы иһэҥҥит үлэлээччилэр үлэҕэ, онтон ким дьиэт ис-тас үлэтин үмүрүтэн, билигин ото хайыы үйэ биһиги биэрибитин көрө-көрө аһыл урар буолаххытына, эһиэхэ иҥэмтиэлээх аһылыгы баҕарабыт. Эһиги бары наһаа үлэһиттэргит, онон маладьыастар, эһигини биһиги хайҕыыбыт. Оннук. Сеп оттон чахчы даҕаны саҥа күнү киһи үөрэ-көтө көрсөр, сарсыардаттан эн наһаа үчүгэй сырдык санаалаах, истиҥ мичээрдээх, дьоҥҥо үчүгэйи баҕарар буоллаххына, бэйэҕэр ол сүүс оччоннон тиийэн кэлэр диэн мээнэҕэ эппэттэр. Оту бүгүн халлааммыт туруга хайдах эбитэ буолла, халлааммыт күн түүн ахсын тымныйдар тымныйан иһэр, бүгүн халлааммыт туруга күнүс хайдаҕай ону билиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга 4-3, 4-9, күнүһүн илин эҥэр 4-1, 4-8, соҕуруу улуустарга 37, 4, Бүлүү бөлөх улуустарга 35, 4-2, Өлүөнэ алын тардыытынан 4-7, 5-1, арҕаа улуустарга 35, 37, Халаман Игир улуустарга хүрбэ 4, 38, онтон Дьааҥыга 34-2, Хотугулуарга улуустарга хүрбэ 5, 32 градус тымныы. Дьокуускай куорапытыгар сарсыарда 6 чааска 4,5 градус тымныыта, салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар хайысхаттан сөкүүндэҕэ 1-3 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, итиэннэ киин куоракка күн устата туманнаах буолара күүтүллэр. Күнүһүн 4,2, 4,4 градус тымныы. Дьэ сити кирдик күндү көрөөччүлэрбит отто билигин салгыы эһиэхэ анаан өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияға Татьяна Филиппова. Ил Дархан бырабыыталыстыба салалтатын кытта пленарнай мунньаҕы ыытта. Манна тирээн турар соруктары ырыттылар. Чуолаан саҥа тутуулары үлэҕэ киллэриини, энергетика объектэригэр суһал саахал түбэлтэлэрин, үп-харчы, коронавируһу сэрэтии үлэтин боппуруостарын көтөхтүлэр. Айсен Николаев эппитинэн, бу уонна үүнэр нэдиэлэлэргэ элбэх саҥа дьиэ, социальнай объект үлэҕэ киирэр. Ону хонтуруолга тутарга, бары санитарнай ирдэбили тутуһарга соруйда. Итиэннэ миниистирдэр кабинеттара судаарыстыбаннай уонна национальнай бырайыактар олохтонууларынан тиһэх суот-учуот оҥорон Ил Дархаҥҥа киллэриэхтэрэ. Дьокуускай куорат бастакы нүөмэрдээх оскуолатын оҕолоро кэлэр сыл кулун тутар ыйыттан уруккута кооперативнай техникум дьиэтигэр билиини сомсуохтара. Ол иһин билигин манна өрөмүөн үлэтэ тигинэччи барар. Алтынньы ыйтан саҕалаан Оптима строй тэрилтэ саҥардар үлэни саҕалаабыта. Билигин ититэр ситими тардан, ис өттүн оҥороллор, вентиляциятын, канализациятын толору уларытыахтаахтар. Өрөмүөҥҥэ 45 киһи туругурар. Үрдүкү этээстэргэ муостаҕа кафель тэлгээн, эркиннэрин эпсиэйдээн бүтэрэллэрэ чугаһаабыт. Онон былааннаммыт үлэ аҥара түмүктэммит. Уруккута кооперативнай техникум дьиэтин саҥардыыга республика хааһынатыттан 70 мөлүйүөн солкуобай тыырыллан, бэдэрээттэспит тэрилтэ олунньуга барытын бүтэриэхтээх. Самое главное үлэтэ отоплениены киллэрдибит. Хаамы тутаах үлэ буолар. Отделка оҥоһулла сылдьар. Дианныгар усиление фундамента оҥоһуллан турар. Инженерная коммуникация үлэтэ оҥоһулла турар. Ол аата электрика, вентиляция, сантехника үлэтэ. Манна бастакы оскуола үөрэнэ киириэхтээх кулун тутар бастакы күнүгэр оҕолор манна үөрэниэхтээхтэр. Ол иһин биһи бу биһи үлэбитин олунньу 16 чыһылтыгар бүтэриэхтээхпит. Кангалас бөһүөлэгэр саҥа оскуола саадын арыйыахтара. Бу улахан тутуу Уһук Илин боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев дьаһалынан Уһук Илин экономикатын үрдэтии кииннэрин өйүүр программаҕа олоҕуран барда. Контроллуур хамыыһыйаҕа эбийиэги судаарыстыбаннай туттарыы буолла. Бэдэрээтчит бу нэдиэлэ бүтүөр диэри быстах хаалбыт үлэлэри ситэриэҕэ. Бары кабинекка, кылааска миэбэли, аныгы техниканы туруорбуттар. Оскуола уһуйаан 220 миэстэлээх буолар. Мантан сүүһэ оҕо саадын иитиллээччилэригэр анаммыт. Оскуолабыт аһыллыыта чугаһаата, биир нэдиэлэ хаалла. 27 декабрьга үөрүүлээх, көтүүлээх түгэҥҥэ биһиги оскуолабытын арыйыахпыт. Оскуолабыт мощноһа 175 220 оҕоҕо ананан турар. Бүгүн буоллаҕынан биһиэхэ оскуолаҕа 175 оҕо пока үөрэнэр. Уонна буоллаҕынан детсадка 100 миэстэлээх. Вот, билигин детсадпытыгар буоллаҕына 90 оҕо дьарыктана сылдьар. Оскуола техническэй оснащениетынан барытыгар эппиэттиир, бүгүҥҥү үөрэх требованиетыгар эппиэттиир. Россия Министория мультимедийнай паркаҕа Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледж төрүттэммитэ 115 сылыгар анаммыт быыстапка арылынна. Манна ааспыт үйэни кэрэһэлиир медицина тэриллэрэ, колледжка араас сылларга түбүгүрбүт бочуоттаах үлэһиттэр хаартыскалара турдулар. Бүгүҥҥү күҥҥэ медицина колледжа элбэх хайысхалаах, республика аҕыс куоратыгар салаалардаах үөрэх кыһата буолар. Манна уопсайа икки тыһыынчаттан элбэх устудьуон үөрэнэр. Медицина орто сүһүөх исписэлиистэрин аҕыс идэтигэр уһуйаллар. Итиэннэ балыыһаларга үлэлиир кадрдарга диплом кэннинээҕи бэлэмнэниини ыыталлар. Бу 115 сылынан коллективпыт бары 115-тэн тахса үтүө дьыалалары оҥорон эмиэ бэйэлэрин коллективтэрин иһигэр бу ветераннарга үлэ оҥороннор үөрүүлэрэ улахан. Өр сылларга 115 сылга үлэлээбит бары дириэктэрдэр галереялара, ону таһынан урукку медицинскэй үлэһиттэр туттар тэриллэрэ тураллар уонна киинэ уһуллан турар, ол букку барыта манна көстүөхтэрэ. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт, этэҥҥэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит оттон биһиги телевидениебытын кытары өрүү бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Ото бүгүн киэһэ 9 аҥаар чааска Сэһэн сирэ биэриини көрөөрүҥ. Экономика Саха сиригэр тимир суол тутуутун өссө революция иннинэ ыралаабыттара. История дьалҕааны тыйан бутуурдаах да кэмнэр туран бу бачыым тоҥоруллан тохтоон турбута. Онтон дьэ өр сыралаах дьаныардаах, мөккүөрдээх да күүһүнэн 1976 сыллаахха тимир суол Саха сиригэр кэлбитэ. Бүгүн Сэһэн сирэ биэриигэ тимир суол бастакы утаҕын уурсубут, салайсыбыт Россия үтүөлээх тутааччыта Дмитрий Трофимов ыалдьыттыыр. Биэриини киэһэ 9 аҥаар чааска көрөөрүҥ. Хүрбэ бин мөлүйүөг. Атыылаһан хамнастарын оннугар оннук төлүүр этибит. Уонна буоллаҕына ити драгоценные Камни туохтар ол оннуктарынан хамнас курдук төлүүлэр буппут. Орор. Ол иһин буоллаҕына аллахай туох балаһыанньа кытаанах этэ. Оҕолор буоллаҕына били эдэр дьоннор кэлэллэр буоллаҕа дэпте. Уруулара элбэх туохтара кинилэр оҕох. Ол иһин буолла кинилэр күннээҕинэн олороллор буоллаҕа дэпте. Онтон бүгүн эйгэ биэриини 12 чаас 15 мүнүүтэҕэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Үөрэххэ уонна идэҕэ аналлаах биэриигэ бүгүн үрдээх интэриэһинэй ыалдьыттар кэлэллэр. Ол курдук бүтүн Арсейтааҕы бу патриот 2022 конкурс лауреаттара итиэннэ «Мы будущее России» оҕолорго аналлаах гражданскай форум кыттыылаахтара бүгүн биһиги биэрэбитигэр ыалдьыттыахтара. Эйгэ биэрии быһа эфирга бүгүн 12 чааһы 15 мүнүүтэҕэ биһиги ханаалбытыгар. Дьон билигин дьиэлэрин иһин эрэ буолбакка, дьиэлэрин таһын эмиэ наһаа үчүгэй киэргэтэр буолбуттар. Һэ, маны тоҥмот гирляндалар баар буолбуттар. Олор били урукку киинэлэргэ, Голливуд киинэлэригэр көрөрбүт курдук наһаа үчүгэй киэргэтэллэр. Көрүҥ эрэ бу хайдахтаах курдук дьиэлэрин дьон кыһаллан туран киэргэтэллэрий. Таһырдьа бу харыйалара диэн, уоттаах гирляндалара диэн, оҕолорго дьиэлэригэр кэлэллэригэр уһуйаан, оскуола кэннэ төһөлөөх үчүгэй буолуой диэн. Бу хантан ыыппыттарын эһиэхэ этэбин да. Дьэрэ билигин этэбин Анаабыртан дьиэбит таһа диэбиттэр таһырдьа. Онтон бу гирлянданы атлаһарга эһиги эмиэ үс бүк болҕомтолоох буолун. IP диэн бэлиэлээҕи ылыаххытын наада буолар. Тоҕо нугулабыт диир буоллаххытына ол сииктэн харыстыыр бу таһырдьа анаммыт гирлянда буолар. Онтон холбура бу боростуой хинньигэс проводтааҕы атылаһан баран таһырдьа яатаххытына оттон биллэн турар иэдээн буолуон сөп. Аха. Тымныыны төһө сөбүлүүгүнүй Дьулус? Билигин дьэ саамай тымныы кэм турар дьэ. Наһаа сөбүлүүбүн. Ис сүрэхпиттэн сөбүлүүбүн. Тоҕо диэ тоҕо булаана тымныы наһаа үчүгэй. Тымныы сиргэ биһиги олоробут, онон үөрэ-көтө олоруохха наада диэн ыбын. Оны тымныыга хадьар киһи маннык уһукта биэрэр, олус диэн сибиһэй салгын, оны туман. Чахчы били хайыны быһа туох кистэлэ кэлэ оттон буруоҕа баһаарга олорбут буолахпытына билигин кыһын кэлбитигэр киһи хадыр маннык чэбдик салгынынан били Күүскэ эҕэрийэн тыынан ылаанын аһаа үчүгэй хадыр маннык кыһыҥҥылыы кэм онно маннык хаҥа дьылбыт хадыр чугаһаабыкка дылы буолар. Хаха иһирэ буолан баран тымныы кыһыммыт маннык кэлиэхтээх буолуохтаах ону буолбута эмиэ хадыра тымныы кыһыммыт эргиллэн кэлбитэ өссө тымныйбыта наһаа үчүгэй. Өссө биирдэ санатабыт бүгүн оскуола оҕолоро бастакы кылаастан 11 кылааска диэри актированнай күн биллэриллибитэ. Салгыы күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ анаан тэттик сонуннары кэпсиибит. Саха сиригэр баар эһэ арыыта бу судаарыстыбаннай заповедникка үс оҕотун батыһыннара сылдьар үрүҥ ийэ эһэни булбуттар. Бу айылҕа сэдэх көстүүтэ буолар заповедникка баар ураты көстүү туһунан Ленский столбы национальнай парка директора Аркадий Семенов бэйэтин Инстаграм сирэйигэр иһитиннэрэр. ТикТок 2022 сылга бэйэтин доставкатын Америка холбоһуктаах штаттарыгар арыныа. Манна же социальный ситим саамай биллэр рецептарынан астаан дьоҥҥо тиэрдиэхтэрэ. Холобур, макароннаах чипсы, гамбургер, картошка фри, онтон да атын астар. TikTok диэн платформа кылгас видеоларга анаммыт площадка буолар. Манна күлүүлээх видеолары итиэннэ дьон үҥкүүлүүрүн уонна ыллыырын угаллар. Онтон Лауска саамай уһун тимир суолу арыйдылар. Бу Португалия киин сириттэн саҕаланан 13 дойдуну таарыйар. Ол курдук Франция, Белоруссия, Польша, Монголия, Таиланд, Кытай уонна Сингапурга тиийэн тохтуур. Суол уһуна 104 километр 5 сыл устата туппуттар уонна 6 миллиард доллары бараабыттар. Бу пояс маршрутунан айаннырга үс неделяны быһа айанныахха сөп хас биирдии станциятын айанныырга. Онон сири дойдуну кэрээччилэргэ үрдээх табыгастаах диэн этиэххэ наада буолар. Себотон салгыы кэпсиир эбит буоллахха, Саха сириттэн Варя Явловская Санкт-Петербурга ыытыллыбыт бүтүн Россиятааҕы көҥүл тустуу күрэхтэһиитигэр кыайыылааҕынан таҕыста. Варя 30 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа кииристэ, кыыс утарсааччыларын барыларын тушанан кыайда. Варя Явловская Нам улууһун Бөтүҥ сэлиэнньэтиттэн төрүттээх, аҕыс саастаах Владислав Бандеревка дьарыктанар. Варяны күрэхтэһиигэ олимпийскай чемпионка Наталья Воробьева ыҥырбыта диэн иһитиннэриигэ этиллэр. Жуус оҕо хаджан ханнык спорт көрүҥүнэн Мин дьарыктанааччыгыный? тустууга дьарыктанан дьабытым чахчы чиһин эттэххэ. Да. Төһө кыайар этигини тушалыр этинденник. Да, барыларын не Уонна хаамай хөбүлүүрүм диэн, онда билигин даҕаны хөбүлүүбүн волейбол. Волейбол көрүҥүндэ. Эдэр чаат оскуола оҕолоро буолан баран ха Киэһэ били кулуупка хүрдээ чүдүк бара мустан волейболлуулгун, уоннаттан оскуолабытыгар биһиэхэ булана бу фойега бар этэ теннис. Онон эмиэ биле келе бара нүрге эмиэ хүрдээх диэн үчүгэй. Оннук эмиэ спорт көрүҥэ буоллаҕа. Сэ биһиэхэ мана Онтон эн? А? Мин буоллаҕына спорт көрүҥүгэр диэн тустуун. Сүүрүүннэн ең курдук буолуох курдук тэхэлэрэ. Сүүрүү уонна те физкультураҕа хаджан эмитинник волейбол, баскетбол оонньуу. Пионербол ине будута. Пионербол ине. Били үстэ быраган баран хабаган. Тың-тың-тың үстэ станаган, онда бырагаган, онда хабан. Аха. Биһиэхэ буоллаҕына эҕэрдэ кэлэрсэп, Сунтаар улууһун күндээтиттэн төрүттээх тапталлаах кэргэнин аҕабыт эһээбит Эдуард Иннокентьевич Кривошапкин юбилейдээх 55 сааһынан истинник эҕэрдэлиибит, күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны баҕарабыт, кэргэниҥ, кыргыттарыҥ, сиэниҥ Калининградтан, Москваттан, Сунтаартан, Үөһээ Бүлүүттэн, Дьокуускайтан бииргэ төрөөбүттэриҥ, аймахтарыҥ, доҕотторуҥ, бииргэ үөрэммит оҕолоруҥ истинник эҕэрдэлииллэр. Эдуард Иннокентьевич, эйигин бүгүҥҥү төрөөбүт күҥҥүнэн. Онтон бүгүҥҥү күҥҥэ сулустар эһиэхэ туох диэн сүбэлииллэрий бэлиэлэринэн, ону салгыы болҕойуҥ. Хой. Араас көрүүлээх дьону кытта алтыһарга табыгастаах күн. Үгүстэри кытта биир тылы чэпчэкитик булуҥ. Ити дьылабыай боппуруоһу дьүүллэһиигэ үгүстүк көмөлөһөр. Оҕус. Уустук дьыаланы быһаарарга бэйэҕэр табыгастааҕын көр. Кыһалҕаҕа түбэспиттэри өйүүрүҥ ордук. Иигирэлэр. Айар үлэнэн дьарыктанарга үтүө күн. Биир санаалаахтарыҥ барытыгар көмө-тирэх буолуохтара. Араак. Ситиһилээх күн. Уустуктары түргэнник быһаарыҥ. Ол эрэн чугас дьоҥҥун кытта уопсай тылы булар уустук буолуоҕа. Күн иккис аҥаарыгар үчүгэй сонуну истиэҥ. Хахай. Бүгүн эн санаан үгүстэри интириэһиргэтэр. Онон олоххо киллэрэргэ дьулус. Үлэ боппуруоһун түргэнник быһаарыҥ. Кыыс. Бириэмэни халтай бараама. Саҥа дьыаланы саҕалыырга табыгастаах күн. Бүгүн иллэм кэмҥин доҕотторгун, аймахтаргын кытта атаар. Ыйааһын. Күн саҕаланыыта дьылабай көрсүһүүгэ сөптөөх. Ураты көрүүлээх дьону кытта биир тылы түргэнник булуҥ. Күн иккис аҥаарыгар туһалаах дьыаланы быһаарыаҥ. Скорпион. Урукку кыаллыбатах үлэҕин ылыс. Онтуган ситиһиилээх буолуоҕа. Чугас доҕотторгор үтүө истиҥ сыһыаҥҥын көрдөр. Охчут. Бүгүн былааннаабыккын олоххо киллэрэргэ дьулус. Көмө-тирэх буолар дьон көстүөҕэ. Күн иккис аҥаарыгар улаханнык кэпсэппэт дьоҥҥунуун уопсай тылы булуоххут. Чубуку. Дьоһун суолталаах боппуруоһу бэйэҥ эрэ быһаарыаҥ. Онно эйигиттэн тулуурдаах, дьулуурдаах буолуу ирдэнэр. Көрүлгэн, дьылыбыай кэпсэтиилэри кэлиҥҥээҥҥэ диэри хаалларбатын ордук. Үлэҕэ уонна бизнескэ сыһыаннаах саҥа былааннар элбэхтэр. Олоххо киирдэҕинэ дохуотун биллэ үрдүөҕэ. Балыктар. Үп-харчы өттүгэр сэрэхтээх буол. Сыаналаах малы-салы атыылаһартан туттун. Киэһээни чугас дьонуҥ кытта атаар. Ити курдук сулустарбыт сүбэтэ эһиэхэ туһалаах буоллун, уонна бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун диэн эһиэхэ этэбит. Бары сөбүлээн ааҕар хаһыаппыт, дьэ сахалыы хаһыат 100 сыла. Бу туһунан оттон биһиэхэ сырдата кэпсии кэллилэр Саха сирэ хаһыат сүрүн эрэдээктэрэ Анивера Кимова, үтүө сырданан уонна Саха сирэ хаһыат таһаарааччы эрэдээктэрэ Сардаана Баснаева бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыттара үтүө сырданан. Үтүө сырданан, кэлин иһэр саҥа дьылынан уонна төйүөҕэ биирдэ буолар бу 100 сыла. Олус диэн этэргэ ылы бөдөҥ диэххэ наада булар үйэҕэ биирдэ буолар бэлиэ күн. Аха, онно хаһыат дьэбилиҥҥи туругун кэпсиир кип буоллар. Дьэ, ровно 100 сыл анараа өттүгэр ахсынньы үһүрбаҕас күнүгэр Манчаары хаһыат бастакы нүөмэрэ тахсыбыта. Онон дьэ бу быйыл ахсынньыга сахалыы тыллаах судаарыстыбаннай хаһыат төрүттэммитэ 100 сылын бэлиэтиибит. Оттон биһиги буоллаҕына Саха сирэ хаһыаппыт туһунан кэпсиир буоллахха, билигин Саха сирэ хаһыаппыт нэдиэлэ ахсын биһиги тахсабыт түөрт уонну балаһаннан араас улуустарынан тарҕанар. Манна буоллаҕына биһиги дьэ бу судаарыстыбаннай хаһыат төрүттэммитэ 100 сылын сибээстээн кулун тутартан саҕалаан Манчаары диэн сыһыарыны таһаара сылдьабыт. Бу сыһыарыы буоллаҕына ыйга иккитэ тахсар. Манна сүрүн эрэдээктэринэн биһиги дьэ саха суруналыыстыкатын бэтэрээнэ Уйбаан Иванович Ксенофонтов силиги кини сүрүннээн таһаарар. Манна буоллаҕына дьэ араас кэмнэргэ үлэлээн ааспыт суруналыыстар ахтыылара, араас ыстатыйалар, историческай материаллар тахсаллар. Дьон олус сөбүлээн ааҕар. Билиҥҥи турганы Саха сирэ хаһыаппытыгар 13 үлэһиттээхпит. Манна буоллаҕына суруналыыстар, Корректор, верстальщик, таһарааччы редактордар үлэлииллэр. Ону таһынан эмиэ чэ аныгы олоҕу кытары тэҥҥэ хардыылааммыт Эдэр саас сайт таахпыт. Онтубутугар дьэ күннэтэ 30 араас материаллары сахалыы тылынан таһаара олоробут. Көрөөччүм наһаа интэриэһинэй биһи туһанааччыбыт таҕанааттыгар үлэбитигэр. Сөп, оттон дьэ салгыы кинигэлэр тахсыбыттар. Дьэ бу кинигэлэр тустарынан Сардааника. Араас тэрээһиннэр. Бу сахалыы судаарыстыбаннай хаһыаттарыттан митаа 15 сылыгар маннык кинигэ. 95 сылга бу курдук бу дьоһун кинигэлэр тахсан тураллар. Оттон баллана бу кинигэлэри ол кэмҥэ сүрүн редактор солбуйааччыларынан үлэлээбит Иван Иванович Ксенофонтов, Петр Иннокентьевич Попов бэлэмнээн таһаарбыттара сүрдээх халыҥ үчүгэй дьоһун кинигэлэр. Онтон бу быйыл судаарыстыбаннай хаһыат төрүттэммитэ 100 сылыгар үйэлээх ситим буоллаҕа дии. Бу үйэлээх ситимҥэ биһиги көрдөрүөҕүҥ диэн бу маннык тэттик кинигэ оҥордубут. Бу бастакы былааммытынан түөрдүөн сирэйдээх буолуохтаах этэ. Билигин былааны бу кэлин эбиллэн 66 сирэйинэн таҕыста. Манна киирдилэр буолла биллэн турар эмиэ бэлиэ түгэннэр, историяттан уонна хаартыскалар. Онон буоллаҕына били ойуурдаах куобах охтубат, дьонноох киһи тутайбат, эбэтэр норуот күүһэ көмүөл күүһэ дииллэрин курдук биһиги бу тэрилтэлээх буоламмыт, дьонноох-сэргэлээх, өйүүр дьонноох буоламмыт, тирэхтээх буоламмыт бу барыта ситиһилиннэ. Билигин төһө киһи үлэлии сылдьар? Билигин 13 киһи үлэлии сылдьар. Хаһыаппытыгар холобур буоллаҕына нэдиэлэ ахсын тахсыбыт буоллаҕа буоллаҕына диэбитим уонна сайтка бар холбоон тиникэ. Уонна ити холобур тэрээһиннэр тустарынан эттэххэ, ити бастакы буоллаҕына биһиги дьэ тэрээһиммит буолуо да бастакы быһылга бырайыакпыт буола Манчаары этэ. Уонна буоллаҕына биһиги дьэ бу ахсынньы хаҥатыгар Россия мин историям историческай паркаҕа 100 сылбытыгар аналлаах быыстапканы арыйбыппыт. Ол быыстапкабыт тохсунньу бүтүөр диэри туруоҕа. Ону дьэ араас хаартыскалар, интэриэһинэй материаллар туруорулуннулар. Онон буоллаҕына саха суруналыыстыкатын интэриэһиргиир дьоҥҥо олус сэргэх интэриэһинэй быыстапка диэн бу Дьокуускай куорат олохтоохторун, республика нэһилиэнньэтин биһи быыстапкабытын кэлэн көрүҥ диэн ыҥырыам этэ. Онто бу сайдыылаах олохпутугар билигин хаһыаты дьон төһө сурутарый? Холобура бу үлэҕэ тухары түһүү да тахсыы да баарыра булуо. Манна диэн эттэххинэ холобур дьон төһө сурутарый? Урукку курдукту биитэр холобур аҕыйаабыт. Сурутуу буоллаҕына син биир түһэ турар һэт. Билигин буоллаҕына ити интернет үйэтэ кэллэ дии. Дьон буоллаҕына ити ватсабынан олорор телеграмма ааҕаллар. Барыта үһү үһү дииллэр. Гынан баран буоллаҕына биһи буоллаҕына официальный хаһыат буолар быһыытынан биһиги үһүнү хуруйбаппыт. Биһиги официальный подтвержденный иһитиннэриини хуруйар буоллахпыт дии. Уонна буоллаҕына биһиги холобур бу хаһыаппытыгар аҥардас сонуннарынан эрэ муҥурдаммаппыт. Манна ырытыылаах материаллар тахсаллар, интэриэһинэй интервьюлар тахсаллар. Ол курдук биһиги хаһыаппытыгар биллэр суруналыыстар Елена Потоцкая, Надежда Егорова, Ангелина Васильева, Аграфена Кузьмина, Александр Тарасов курдук суруналыыстар үлэлии сылдьаллар. Холобур, Александр Тарасов экономика тематыгар, Аграфена Кузьмина политикаҕа, Елена Потоцкая холобур ити бу саха НВК-ҕа үлэлээбит тускулу дьэ наар билгэтин суруйар, интэриэһинэй уопсайынан материаллар тахсаллар биһиэхэ. Дьон ону сайтан да били ватсаптан ватсапка кэлээччи Елена Потоцкая ылбыт интервьюта диэн оннотон биһиэхэ радио кини чэппиэр ахсын эмиэ ханнык балаһалар, туох интэриэһинэй таххарын эмиэ барытын сырдатан кэпсээн иһээччи. Аты мин холобур бу WhatsApp сонун итэҕэйиэх кэриэтэ, холобур бу биирдэ ылан баран хаһыаттан итэҕэйэр ордуга булуо дии. Тоҕо WhatsApp-ка ким баҕар суруйуон сөп, хайдах баҕар сурах кэлиэн сөп диэн биһиги көрөөччүлэрбитигэр санаатых тустаахпыт. Онто хаһыатылар тоҕо нааданы эн санааҕар? Тус санааҕар. Хаһыат буолан суруллубат суруллубат буоллаҕа дии. Хаһыаты ыллыҥ уонна дьэ маннык кырдьык үөҥ тухары курдук илдьэ сылдьаҕын бол. Онто интернетка буоллаҕына холобур Биирдэ аахтыҥ биирдэ аахтыҥ бүтте буоллаҕа дии. Олох даҕаны сүтэн да хаалыны. Онто хаһыатыҥ наар баар буоллаҕа дии. Кинигэ курдук импир манна хаалан хаалар. Бу хаһыаттан чөбөт куурна дьон баар буолаллар. Мунньунар, аналарына тастаһар ол кэнниттэн. Аха, оннук кынааччылар дии. Урут мен дьонум бартын биле хабынан тиһэннэр бартын наһаа сүдү биле хылларынан ыйдарынан уураһа дьар буолааччылар. Холобур интэриэһинэй сүбэлэри игин бартын эмиэ кырыйаннар бартын килейдээннэр анал курдук өссө кинигэ курдук оҥостоллор. Кэпсиэбит түмүгэр күнү көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааҕытын этэргитигэр. Это самое главное киһиэхэ доруобуйа буоллаҕа дии. Доруобуйа баар буоллаҕына туох барыта каллар. Онон барыларыгар үчүгэй үтүө доруобуйаны, чөл олоҕу, этэҥҥэ буолууну. Мин биир идэлээхтэрбэр бу Сахалыы судаарыстыбаннай хаһыат төрүттэммитэ 100 сылын эҕэрдэлиибин. Уонна дьэ бу саргылаах саҥа дьылбыт чугаһаан иһэрди. Онон барыгытыгар доруобуйаны, ситиһиилээх буолуҥ диэн этиэм этэ. Махтал бүгүн кэлэн ыалдьытаабыккытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабыт уонна үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри. Күнү көрөөччүлэрбит онтон биһиги биэрэбитин салгыы ыытабыт. Бу инстаграммытыгар биһиэхэ эһиги ыыппыт түнүктэргитин биһиги билигин көрдөрөбүт эһиги болҕомтоҕутугар бииртэн биир кэрэ биһиги олус талааннаах көрөөччүлэрбитинэн киэҥ туттабыт. Оно баһаалыста билигин бу эһиги үлэлэргитин көрүөххэйиҥ. Бу хас биирдии улуустан нэһилиэктэн хаартыскалары наһаа үчүгэйдик оҥорон ыыталлар. Дьэ ол хаартыскалары бу түмүгүн күрэх түмүгэ бу бээтинсэҕэ буолуохтаах. Ону Көрүҥ эрэ, хайдах курдук бу кыһаллан тураннар дьон эргэ хаҥа дьыллааҕы түннүктэрин киэргэппиттэри. Фантазиялар олох киэҥ, бииртэн биир ураты көстүү. Оннук онтон бу бээтинсэҕэ биһиги биэриибитигэр Черная пятница диэн эмиэ акция баар буолуоҕа. Мясной двор уонна Ростор диэн бу компаниялартан уонна атын биһиги партнердарбытыттан олус элбэх эһиэхэ бириистэр баар буолуохтара. Онон уонна бу түннүк күрэх түмүгүн эһиэхэ эмиэ биллэриэхпит уонна таһаарыахпыт. Биэс бастыҥ үлэлэри биһиги эмиэ сүрдээх үчүгэй бирииһинэн эһиэхэ наҕараадалыахпыт. Онно кэлэн иһэр саҥа дьылынан бэлэхтиэхпит диэн этиэххэ наада буолар. Онтон билигин биһиги салгыы кып-кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнтэн биэрибитин салгыы тыахпыт биһигини кытта мэлдьи бииргэ буолун. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо бука баргытыгар бүгүн нэдиэлэбит күнэ оптуорньук эһиннин эпииргэ ыытааччылар Дьулус Иванов уонна Пелагея Буртахова эһигинниин бииргэ буола турабыт. Бүгүҥҥү күҥҥүт бука баргытыгар олус ситиһиилээх буолун уонна өссө биирдэ санатабыт. Бүгүн 21 үйэ 21 чыыһыла 12 ый 21 сыл киэһэ 21 час 21 мүнүүтэ 21 секүндэҕэ баҕа санааҕытын этэргитин умнумаҥ будильникытыгар ылан туруоран кэбиһиэххитин сөп. Олата 9 чаас, киэһэ 9 чаас, 21 мүнүүтээҕитэ 21 секүндэ диэ. Аны ол 21 буоллаҕына, тута этэбин ду 21 ааспын кэнэ эмиэ этиэхпин сөп. Тута итэҕэн буллаа дибээтэ ровно 21 Аны 1 секүндэ баҕа санааны этиэххэ сөп да? Эппэккэҕин эрдэттэн токуйдаан кээһэҕин онно олох баҕа санааҕын онтукайын хайаан туолуоҕа. Оннук гыннаха киэһэ эриэҥҥин этээр. Дьэ, ону өйдүөххэ наада, онон күн доҕоттор эһиги эмиэ тон итэҕэйэр буоллаххытына, итиннэ эмиэ тон этиэххитин баҕанаҕытын сөп. Ото баҕанааны хуруйдаххына өссө хойдора 2-3 бүк туолар диэн этээччилэр дии. Биһиэхэ былаана бу маннык ымыылар атыланаллар. Биһиги компаниябыт маҥнайгы этээһигэр эбиэккэ тохтобула уонна өрөбүлэ суох үлэлииллэр. Биир тыһыынчаҕа атылаһаҕыт, эһиэхэ чоҕоно бу курдук үрдээх үчүгэй купон берилер. Бу купонан ахсынньы 30 күнүгэр эһиги Саталга икки сир учаастага, икки хабыс саҥа массыына, уонна араас бытовой техника, көмүс оҥоһуктар, байыныйдаах саалар, билэсипиэттэр, онтон даҕаны атын бириистэр бу ахсынньы 30 күнүгэр быһа эфир кэмигэр эһиэхэ күндү бэлэх буолан тиийиэхтэрэ. Оннук. Аны туран тоһорохтор этээччилэр улууска хуох туойантон улуустарга буллаҕына эһиги бу НВК филиаллартан ылыаххытын сөп буолар. Онно онлайн эмиэ билиэккит нүөмэрин талан ылыаххытын сөп хэп. Ол нүөмэрэ эһиэхэ санатабын 8 924 560 86 11 өссө биирдэ ыксаабакка сурунуҥ 8 924 560 86 11 наһаа үчүгэй бириистэр бааллар бу сылга эһиэхэ оттон дьол тосхойуон сөп 30 чыһылаҕа көрөөрүҥ бу манна наһаа үчүгэйдик хаҥа дьыллааҕы студия киэргэнэн туруоҕа уонна оттон бириистэри кимнээх ылалларын ол күн билиэхпит. Аха. Онтон биһиги буллаҕына бу инстаграмтыгар эмиэ түннүктэр бааллар. Түннүктэри биһиги ылан бүппүппүт, ол эрээри эһиэхэ үлэлэри көрдөрөбүт. Көрүн эрэ бу хас биирдии түннүк бэйэтэ туспа историялаах уонна суолталаах диэн этиэххэ наада буолар. Маннык биһиги оҕолорбутун кытта үрдээх сүдүк киэһэтин маннык түннүкпүтүн кытта киэргэтэн бараммыт өссө саҥа күн биэриттэн, хөбүлүүр биэригиттэн бэлэх туттаххына оттон наһаа үчүгэй буолбатах да эн санааҕар оннук бытта дии үрдээх үчүгэй бытта холобура хөбүлүүр биэриигиттэн эйиэхэ бэлэх тутаҕан бу оҕолоргун кытта киэргэтэн бараҥҥын холобура өскөтүн көрөөччүлэр эйигин талбыт буоллахтарына куоластааһын буола турар бээтинсэҕэ биһиги түмүгү таһаарабыт онон тиэ-тэ-йиҥ Наһаа үчүгэй инниги көрдөххө уонна оҥоро даһарыттахха киһи илиитинэн оҥорбута хаһан баҕарар Бу таһырдьаны эмиэ киэргэтэллэр көр. Аха. Киһи чахчы бэйэтин илиитинэн оҥорбута хаһан баҕарар сыаналанар, бу бэлэххэ да буоллун, тус бу дьиэ киэргэтиитигэр да буоллун көрүҥ эрэ. Хайдах курдук биһиги Сахабыт сирин оҕолоро, дьоно-сэргэтэ, төрөппүттэрэ, бэйэлээх эһээлэр наһаа да фантазиялаахтары кыһалланнар, маны барытын оттон оҕолорун кытта оҥорон ыыппыттарын биһиги барытын оттон биир-биир таһаардыбыт. Салгыы халлааммыт туруга хайдаҕый? Бэҕэһээ холобур биһиги сарсыарда биллэрбит күммүт-дьылбыт туругуттан күнүс өссө тымныйбыт этэ. Диэн эмиэ сабаҕалык көһөбдө. Дьиҥнээхти бэйэҕин уктумнуйбута. Эбэтэр телефонун кыта. Маннык диэн ыйытык төлөпүөнүн бутугар итэҕэйэҕин дуу? Мин төлөпүөнүм халлаанын туругун хаһан да көрбөппүн. Төлөпүөн тугу баҕар кэпсиэ. Холобур, миэхэ бу билигин быллаҕына киин куоракка түүрдүн 8 градус тымныы диэн көрдөрөр. Мин иннэ итэҕэйбэппин. Америкалар наһаа тымныы бу. Хим биир бартын кинилэр оҥороллор буолуону. Барытын буллаа маннык тымныы гынан көрдөрөр буолуохтаахтар. Онтон мин дьиҥнээхтии итэҕэйэрим диэн официальнай бу бэйэбит саайпытын олох көрөммүт барыта. Онон биһиги сиэттэрэммит олохтоохторбутугар биллэрэбит. Аны дьулус араас-араас буоларын ардыгар биле халлаан туругун билиһиннэрдэ хатэллэр диэ. Э дьылабыс халаамаҥ да биһиэхэ интэн тымныы буолар хата тэпчикин э олох биле хала көрдөрөҕөтүй биһиэхэ бу түннүкпүт таһыгар олох биһэнтэн тахханы көрдөрөр алтон буолан эрэр диэн эмиэ ыыталлар сэ. Холобур Дьокуускай куоракка кыттатын манна ханна эрэ ардах түһэ турар буоллаҕына эһэп, Хыантырга ардах түһэ турар буоллаҕына киин сиргэ холобур аэропорт өртүтүгэр олох даҕаны күннээх да күннээх күн туруон сөп. Уларыйа сылдьар. Холобур ГИМИҥҥэ уонна аэропортка атын атын буолар. Онон биһи дьиҥнээхтии бу бэйэбит бу саайпытыттан хайаан даҕаны ыламмыт барытын билиһиннэрэбит. Оннук уонна то холобура ити Угумыы сайта диэн киирэн көрүөххүтүн сөп. Онтон уонна холобура ити градустара эмиэ араас сиргэ тураллар. Холобура бile куорат хайа то араас өттүнэн дьэ оннуттан бартын онно эмиэ сүрдэ сүдүк көрдөрөллөр. Онон тун холобура хорох градустар албынныахтарын сөп, онно наһаа тута итэҕэйэр миһаных барытын хоччото хуга булуо дии. Ол кэрите биһиги биэрибит эйиэхэ үрдэ сүтүк саас саһанан кэпсээн биэриэҕэ. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 4-3, 4-9, илин эҥэр 4-1, 4-8 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга 37 4 онтон Бүлүү бөлөх улуустарга бүгүн күнүс 35 4-2 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 4-7 5-1, арҕаа улуустарга 35 37, Халыма Нигир улуустарга хүрбэ 4-38, онтон Дьааҥыга 34-2, Хотугулуу-арҕаа улуустарга хүрбэ 5, 32 градус тымныы. Дьокуускай куоракка бүгүн күнүс 4-2-4 градус буолуоҕа. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар хайысхаттан сөкүүндэҕэ 1-3 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа итиэннэ туманнаах күн бүгүн биһигини көрсөр. Өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара тугу сырдаталларый, онно болҕомтобутун уурохха. Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарыта студияҕа Татьяна Филиппова. Эһиил Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылын бэлиэтиэхпит. Ол иннинэ өрөспүүбүлүкэ улуустара, нэһилиэктэрэ Саха сирин 100 сыллаах сайдыытын түстүүр былааҥҥа этиилэри бэлэмнээтилэр. Ил Дархан Айсен Николаев пресс-конференцияҕа иһитиннэрбитинэн, Бу бырайыак Саха сирин хас биирдии олохтооҕо төрөөбүт сириттэн-уотуттан саҕалаан, өрөспүүбүлүкэтин инники сайдыытын түстүүрүгэр туһуланар. Бырайыагы көҕүлээччилэр, тэрийээччилэр улуустарга сылдьан, олохтоохтору кытта көрсөн санааларын истибиттэрэ махталлаах дьыала диэн өрөспүүбүлүкэ баһылыга бэлиэтээтэ. Үтүө тэрээһиҥҥэ Саха сириттэн тыһыынчаттан тахса киһи кытынна уонна бары салааҕа 130-ча бырайыак киирдэ. Билигин үлэ бастакы түһүмэҕэ түмүктэннэ. Саха СССР 100 сыллаах үбүлүөйүгэр тустаах былааны уопсастыбаннаска билиһиннэриэхтэрэ. Үтүө киһи аатын ахтан санаан, Москваҕа бастайааннай бэрэстэбиитэлистибэ уонна общественнай сэбиэт үлэһиттэрэ, биллиилээх политическай деятель Степан Васильев өйдөбүнньүк дуоскатыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар, ахтылҕан миитинин ыыттылар. Ахсынньы 17 күнүгэр Саха сирин салайааччыларыттан биирдэстэрэ Степан Васильев төрөөбүтэ 125 сылын бэлиэтээтибит. Москваҕа киниэхэ өйдөбүнньүк дуосканы 2018 сыллаахха Спиридоновка уулуссатын хүрбэ алтыс нүөмэрдээх дьиэтигэр туруорбуттара. Бу үлэни Максим Аммосов пааматынньыгын ааптара, скульптор Владимир Курочкин кутан оҥорбута. Степан Васильев дьоппуоннары үспүйүөннэрэ диэн балыллан политическай хаайыллыыга түбэспитэ. Онно 1904 сыллаахха комига олохтон туораабыта. Кини сырдык аатын 1956 сыллаахха сөргүппүттэрэ. Национальнай библиотекаҕа саҥа кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Ол курдук Степан Филиппович Гоголев Төрүт киһи төрүөҕэ, ытык дьон ыччата диэн ааттаах кинигэ саха бастакы революционердарыттан биирдэстэрэ Степан Гоголев төрөөбүтэ 125 сылыгар ананар. Бөдөҥ советскай салайааччы туһунан таһаарыыны биир дойдулаахтара бүлүүлэр кыттыһан, элбэх материалы хомуйан таҥан таһааттардылар. Манна даҕатан эттэххэ, Саха сиригэр үрдүк үөрэхтээһин баар буоларыгар сүдү кылааты киллэрбит бөдөҥ салайааччы үбүлүөйүн республика общественноһа ахсынньы 21 күнүгэр бэлиэтиэҕэ. Бу кинигэҕэ киирдэ ханна даҕаны бэчээттэммэтэх материаллар. Бу материаллар латын тылынан сурулланнар национальнай архыыпка харалла сыталларын буламмыт. Биһиги бу биир дойдулаахпыт Гаврил Григорьевич Таратоев переводтаан бу материаллар ити кинигэҕэ киирдилэр. Ону таһынан бу Степан Петрович Гоголевы биһиги үөрэтэ сылдьаммыт кини 1924 сыллаахха уонна 31 сыллаахха суруйбут кинигэлэрин буллубут. Бу кинигэлэр эмиэ латыын тылына суруллубуттар. Ол оннуттан эмиэ бу биир дойдулаахпыт Гаврил Григорьевич тылбаастаан таһаарда. Республикаҕа Саҥа дьылга балтараа тыһыынча харыйа маһы бэлэмнииллэр. Бу Уһук Илин үрдүнэн саамай кыра көрдөрүү. Рослесинфорг тэрилтэ көрдөрүүтүгэр олоҕуран, Уһук Илин олохтоохторо тыыннаах мас оннугар оҥоһуу бэлэм харыйаны ордороллор эбит. Бүтэһик түөрт сыл иһигэр тыыннаах маһы бэлэмнээһин үс гыммыт бииринэн аҕыйаабыт. Уһук Илиҥҥэ харыйаны Бурятияҕа, Саха сиригэр, Камчатскай кыраайга уонна Сахалин уобалаһыгар бэлэмнииллэр. Бу регионнартан былырыын бастыҥнара Сахалинскай уобалас этэ. Манна 7000 кэриҥэ харыйаны, бэһи, пихтаны атыылаабыттар. Саҥа күҥҥэ ситиһиилэри баҕарабыт, көрсүөххэ диэри. Биһиги биэриилээхпитигэр махтанабыт уонна өссө элбэх сонуннары эһиги бу уон чааска истээрин, көрөөрүн, итиэннэ сайтка киирэн көрүөххүтүн сөп. Биһиги официальный сайтпытыгар nvkonline.ru. Биһиэхэ манна көрөөччүлэрбит ыыталлар үтүө сарсыарданан хаһыат история кэрэһитэ буолар диэн биһиги манна эмиэ сөпсөһөбүт. Себото салгыы барарай буоллахха бүгүн биллэр политическай деятель Степан Гоголев төрөөбүтэ 125 сыла. Онон Дьокуускайга киниэхэ аналлаах тэрээһин бэҕэһээҥҥиттэн саҕаланна. Онтон дойдутугар Бүлүү улууһун Дьөккөнүгэр буолбут бэлиэ күҥҥэ биһи корреспондеммыт Александра Хабытчарова сырытта. Бөдөҥ государственнай деятель, автономияны төрүттэспит, саха омукка билиини, үөрэҕи тэниппит Степан Гоголев бүгүн ахсынньы 21 күнүгэр төрөөбүтэ 125 сыла бэлиэтэнэр. Ол курдук Степан Васильевич 1996 сыллаахха Бүлүү улууһун Дьөккөн нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Кини ис дьыала наркомун солбуйааччытынан, юстиция, доруобуйа, үөрэҕирии народнай хамыһаарынан, өрөспүүбүлүкэ прокурорунан, онтон да атын салайар үлэҕэ дьоҕурдааҕын көрдөрбүтэ, Саха сирин сайдыытыгар кылаатын киллэрбитэ. Биһиги олохтоохтор барытын манна билэн иһдьэбит, куруук кэпсииллэр, үөрэтэллэр. Уонна музейдаахпыт. Музейга эмиэ муннук аайын ааттара элбэх оскуола уонна стипендиаттар бааллар. Ол кинилэр ааттарын үөрэтэллэр. Онон кыралыын улаханныын бары билэбит. Биһи дьоннорбутун. Оскуолабыт төрүт историятыгар үөрэтэллэр. Инньэ гынан оҕолор улахаттар бары Күн бүгүн Степан Гоголев аатын үйэтитиигэ, киэҥ эйгэҕэ таһаарыыга кини биир дойдулаахтара бүлүүлэр былааннаах үлэни ыыталлар. Ол курдук Хампа орто оскуолата кини аатын сүгэр, Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж эмиэ кини аатынан буолар. Итиэннэ Дьөккөҥҥө айар үлэтин, олоҕун үөрэтэр түмэл үлэлиир. Биһиги Николай Алексеевич Кондаков аатынан Дьөккөн орто оскуолатын эдэр учууталлара бу биһиги биир дойдулаахпыт Степан Филиппович Гоголев туһунан кини олоҕун, кини үлэтин уопсайынан үөртинэн дьарыгырабыт. Биһи музейбытыгар Степан Филиппович Гоголев туһунан элбэх материал баар. Биһиги бу Гоголев дойдутугар Дьөккөн сиригэр-уотугар төрөөбүппүтүнэн киэн туттабыт. Үбүлүөйдээх тэрээһиннэр Степан Гоголев төрөөбүт сириттэн Дьөккөнтөн саҕаланнылар. Ол курдук саҥа кинигэ сүрэхтэниитигэр итиэннэ үөрүүлээх мунньахха киэн туттар биир дойдулаахтарын ахтан-санаан аастылар. Ону сэргэ государственнай деятель бюһугар Бүлүү общественноһа кыттыылаах сибэкки дьөрбөтүн ууруута буолла. Онтон бэлиэ даатаны түмүктүүр тэрээһин ахсынньы 24 күнүгэр оройуон киинигэр культура дыбарыаһыгар буолуоҕа. Онтон ааспыт өрөбүллэргэ Ытык Күөлгэ бу хапсаайга федерация кубогын күрэҕэ буолан ааста. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Добун Иванов кэпсиир. Ахсынньы 16-19 күннэригэр хатыылаах буһуулаах, халбархай тутуһуулаах, хайаан да кыайсыылаах хапсаҕай күрэҕэ Саха Республикатын Федерациятын Күүрбэ төрдүс кубога Тааттаҕа, Таатта киинин Ытык Күөлүгэр буолан ааста. Илларион Георгиевич Федосеев аатынан эти-хааны эрчийэр спорт оскуолатыгар аҕыс хамаанда кубок иһин күөн көрүстүлэр. Үөһээ Бүлүү, Таатта, Нам, Сунтаар, Ньурба, Дьокуускай, Чурапча, Мэҥэ Хаҥалас бастыҥ хапсаҕайдьыттара кылбархай бырахсыылары көрдөрдүлэр, спорду таптыыр, спорду сэҥээрэр көрөөччүлэргэ өрөбүллэрин киэргэттилэр. Бу күрэхтиигэ уопсайа 10 команда кыттыахтаах этэ. Онон ити пандемиянан сибээстээн уонна QR-код ирдэбилин тутуһаммыт бу оҕолору суох оҥордубут бу күрэхтиһиибитин. Ол иһин онон икки команда киирбэтэ. Оттон аккаастаннылар, кэбээйилэр уонна Уус Алданнар. Онон манна уопсайа аҕыс команда кэлэн кытынна. Хамаандалар бары даҕаны тэҥ баайыылаах, бэлэмнээх курдуктара. Ол да буоллар, хабылык тутуһуулаах хапсаҕайга туох баҕар буолуон сөп. Сенсациябыт үһэ бүлүүбүт кыттан кытыннылар. Ол гынан баран ахсыс миэстэ буоллулар. Аҕыс хамаандата ахсыс. Инник хаһан да буолла илик буолуохтаах. Оттон туох буолбуттарыттан Этим састааптара уларыйбатаҕа уонча сыл буолла быһыылаах ити ити спортсменнар бары кэлэн кыттан сылдьаллар оттон бэйэлэрин былаан оттон түмүк оҥостоллор ини диэн. Икки күннээх күрэхтэһии түмүгүнэн кубок хаһаайыттара Нам улууһа буолла. Бу күрэхтэһиигэ кинилэр маҥнайгы кыайыылара. Бу иннинэ иккитэ үһүстүү, иккитэ иккистии сылдьыбыттара. Бэһис холонууларыгар чөмпүйүөн үрдүк аатын сүктүлэр. Саайга бэлэмнэммиппит ыраатта. Оннуттан бары күн аайы дьарыктанар уонна түмсүүлээх буоламмыт кыайдыбыт. Быйыл оттон күүскэ дьарыктанан, оннуттан бу кубогы ылаарыбыт хас да сыл сыралаах үлэ түмүгэ. Онно это бүгүн Байанай биһиэхэ биэрдэ диэн этиэххэ наада. Ол курдук, хапсаҕай күрэҕэ төһө күүрээннээхтик барара үрэн сирэлитээччиттэн, ол эбэтэр судьуйа информатортан, комментатортан тутулуктаах. Александр Васильевич илбистээх тыллара, уйулҕаны хамсатар маастарстыбата, күүрээни оргутан таһаарыылара тууһа суох мини туустаабыт курдук. Кыым саҕыллыбытын үрэн сирилэтэр курдук күрэҕи улам күүһүрдэн, уоҕурдан биэрэр. Александр Васильевич көрдүгэн Саха сирин хапсаҕайын хаамай киргитиитэ буоллаа дии. Хапсаҕай кинитэ оһох буоллаҕына туох хадара туох көҕө оһох баадыга аһааччы. Хапсаҕай антык киэргэтэр. Онно хас биирдии спортсмены барыларын ким ханна тугу кыайбытын, хантан төрүттээҕин ахсааннара киирсибит ахсааннара хас-хаска буолбутун иһин олох барытын чопчу билэр. Хаамай үчүгэй комментатор көрдүгэр. Осенан күрэхтэһиини сүбэ таһалайан ыытар, киһини тардар, Оссайынан киһи туох барытын хас биирдии киһи киирбитин, туох призер буолбутун, туох туохтааҕын барытын үчүгэй баҕайы кэпсиир, киһиэхэ тиийимтиэ, оссо үчүгэй баҕайы күрэхтэһии буола турар. Хапсаҕай тустуубут хатыылаах-буһуулаах, хабылык тутуһуулаах, хабырда бырахсыылаах, хайаан да киирсиилээх халбархай бырахсыы, хамыытын охторуу, күүстэри холоһуу, күлүмэх тутуһуу, көбүөртэн көбүөргэ күлүмнэс бырахсыы, кыайыы-хотуу, хапсаҕай оонньуубут норуоппут оонньуута. Бүгүн вторник, онтон бээтинсэҕэ биһиги биэриибитигэр күнү көрөөччүлэрбит Черная пятница саҥа күн биэриигэ. Онон эһиэхэ сүрдээх элбэх бириистэри биһиги партнердарбыт бэлэмнииллэр. Ростортан уонна Мясной двор компаниялартан эһиэхэ анаан бэлэхтэр бар буолуохтара уонна даҕаны атын биһиги бу биир киэҥ туттар биллэр-көстөр маҕаһыыннарбыт эһиэхэ анаан бэлэмниэхтэрэ. Уонна онон биһиги биэрибитин олус диэн болҕомтолоохтук көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Итиэннэ бу бээтинсэҕэ биһиги эмиэ түннүк түмүктэрин эмиэ таһаарыахпыт. Онон дьэ бээтинсэҕэ эһиэхэ бэлэх бөҕөнү бэлэхтиибит. Онтон бу «Подари радость детям» диэн акция иһинэн «Незабудка» диэн саҥа дьыллааҕы фотостудия киин куорат 34 нүөмэрдээх доруобуйаларын хааччахтаах анал интернат оскуола дьиэтигэр оҕолор үөрүүлэригэр дьэндэйдэ. Бу туһунан салгыы биһиги биэрдилээхпит Дая Барашкова бэлэмнээбит сюжетын болҕойуҥ. Ребята, на камеру смотрим, улыбаемся, улыбка. Раз, два, три. Молодцы! Сыр! Киин куорат 34 нөмердээх доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолор олорор интернат дьиэлэрин саалатыгар Саҥа дьыллааҕы фотостудия туран үөрэнээччилэр, салайааччылар үөрүүлэрэ үгүс. Бу студияҕа оҕолор хаартыскаҕа эрэ түһэрэргэ үөрэниинэн хааччынныктара суоҕа. Манна кинилэр хайдах студияҕа фотографтар үлэлииллэрин, фотокорреспондент үлэтэ диэн хайдаҕын, ону билсиһиэхтэрэ. Бэйэлэрин салайааччыларын кытта кинилэр оскуола фотоархивын мунньарга үлэлэһиэхтэрэ. Сүрдээх үчүгэй, элбэх интэриэһинэй мероприятиелары оҥорорго былааннаммыт буолар бу фотостудия. Акцияны көҕүлээн тэрийбит Белинскэй аатынан киин библиотека сүрүн библиотекара Василиса Ефремова, Өрөспүүбүлүкэ Ил Дархана Айсен Николаев, ону тэҥэ Полярные авиалинии уонна акционернай хампаанньа Алмазы Анабар өйөөһүннэринэн фотостудия болдьохтоох кэмигэр үлэҕэ киирдэ диэн махталын аныыр, үөрүүтүн биллэрэр. Вот то, что такие большие компании и сам глава тоже поддерживают такие небольшие акции, которые тем более организованы, например, не специально какой-то благотворительной организацией, а вот именно нами, библиотеками, школами. И то, что они поддерживают эти акции, это носит очень позитивный характер и заряжает нас тоже делать что-то еще больше. И как-то это показывает то, что мы можем сами друг другу помогать. Быйыл 34 нөмердээх интернат оскуола арыллыбыта 30 сылын бэлиэтээбитэ. Бу үөрүүлээх сылга сөп түбэһиннэрэн саҥа фотостудия киирбитэ үөрүүбүтүгэр үөрүү диэн иитээччилэр бэлиэтииллэр. Бүгүн биһиги баҕарбыт баҕа санаабыт туолан фотостудия арылламмыт дьэ үлэбитин саҕалаары турабыт. Бу оҕолор көмөлөрүнэн уонна үтүө санаалаах дьоннор баар буоланнар элбэх оборудование атыыластыбыт. Фотопринтер, освещение, бу фотоаппарат, тиийэ барытын биһиэхэ бэлэхтээтилэр. Уонна дьэ бу биһиги бэйэбит киэргэтэммит бүгүҥҥэттэн фотосессиябытын саҕалыыбыт. Оҕолор манна хаацкаҕа түһэрэ үөрэниэхтэрэ, түһэ үөрэниэхтэрэ уонна элбэх тематическай арааһынай конкурсага кыттыахпыт диэн баҕа санаабыт элбэх. Белинскэй аатынан библиотека ыыппыт аахсыйата үтүө холобур буолан, бырайыак быһыытынан сайдар кэскиллээҕин тэрийээччилэр мичээрдии үллэһиннилэр. Саҥа дьыл тыынын бэлэхтээбит сырдык фотостудия муннуга оҕолорго өйгө-санааҕа хаалар, айар дьоҕурдарын сайыннарар истиҥ бэлэх буоларын кинилэр үөрбүт харахтара туоһулуур. Дая Барашкова, Александр Слепцов, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Бииртэн биир киһи кэрэхсиир уонна хайгыыр акциялара биһиги киин куораппытыгар эрэ буолбакка, республика үрдүнэн күннэтэ ыытыллар. Оннук. Билигин биһиги ыалдьыттаахпыт, дьэ, өрөспүүбүлүкэтээҕи агроолимпиада туһунан билигин биһиги кэпсэтиэхпит. Степан Ефремов аатынан Булгунньахтаах орто оскуолатын алын сүһүөх кылаас учуутала биһиэхэ Надежда Гаврильевна Кононова бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр. Үтүө сарда. Үтүө сарданан. Дьэрэн бу республикатааҕы агроолимпиада туһунан баһалыста биһиги көрөөччүлэрбитигэр кэпсээн бастаан маны кэнэ ыйтык Агроолимпиада диэн тугуй? Холбор көннөрү олимпиадаттан туох атыннааҕый кини? Биһиги оскуолабыт алын класс учуталларын көҕүлээһинэн иккитинчи уон агро-олимпиада диэн толкуйдаабыппыт. Тоҕо диэтэххэ биһи оскуолабыт бу 2011 сыллаахтан агро-оскуолалар союзтарыгар киирбитэ. Биһи агро-олимпиадабыт биллэн турар бу агро-оскуола бэйэтэ туспа хайысхалаах буолуохтаах диэнтэн тахсыбыта. Биһиги бу олимпиадабыт сорудахтарыгар киирэллэр холобура тыа сирин олоҕун, дьаһаҕын, дьиэ хаһаайыстыба туохтан турарын, онно сыһыаннаах ыйытыылардаахпыт. Агро-олимпиадабыт уопсайынан икки чаастан турар, биирэ тестовай, онтон иккис чааһы булана творческай диэн айымньылаах үлэ. Онон холобура манна көрүөххүтүн сөп, били оҕолор бэйэлэрин сочинениелара. Холобура мин фермам, мин дьиэ кэргэним оҕуруота, аха, тугу сайыннараллара, онно бу суруйбуттара, онно уруһуйдара бааллар холобура. Биһи маннык бу тиһэн иһэбит. 2017 сыллаахха айарбыт айан таһаарарбытар дистанционный диэн өйдөбүл суох этэ. Оннук Аха, онон бастакыннан саҕалаабыт буоламмыт бу 5 сыл иһигэр тосуолбутун испитин булдубут диэн этэбин. Бу олимпиадаҕа Саха сирин бары улуустарыттан кэрэтэ кытталлар. Бастакы олимпиадабытыр хааччахтааһын били кыттааччы хааччахтаммытын үрдүнэн тыһыынчаттан тахса оҕо кыттыбыта. Ол сыыпарабыт кыччаабат. Баҕалаах эрэ кыттар дуо эбэтэр бу оскуолаҕа үөрэнэр алын сүһүөх оҕолоро буолар? Алын кылаастартан иккистэн бэһис кылааска дылы ылабыт. Онно оҕолор бары ким баҕалаах кыттар. Онтон сүрүннээн ханнык темалары таарыйаҕытый? Холобура, биһиги бу агро-олимпиадабыт олох билиҥҥи ирдэбилгэ сөп түбэһэр дии саныыбын, метапредметнэй диэн. Холобура, бары предмети барытын хабабыт. Төрүт культура, саха тыла, саха литературата, нуучча тыла, математиката бар, өссө тулалыыр эйгэ. Эти бар предметтер барыта қабыллалар. Оннаттан биһиги олимпиадабытыгар атын регионнартан эмиэ кытталлар. Ити көрөлөр обута. Туох Татарстантан, Башкирияттан, Бурятияттан, Иркутскай областан, Москва облаһыттан кытта кытталлар. Ол иһин биһи сорудахтарбытын ньучалыы оҥоробут. Оны кинилэр хантан билэн дьити кытталларын наһаа интириэһинэй бу. Дьокуускай куораппытыгар дьэ бу Булгунньахтаахтан атын регионнартан кытта кытталларын хайда иһитиспиккит? Биһиги бастатан туран партнердардаахпыт. Биһигини салайар холобура дьоннордаахпыт, методистардаахпыт. Эти Институт развития образования и повышения квалификации через онна Юные якутяне диэн ресурсный центр биһигини кытта тэҥэ үлэлэһэллэр буоллаҕа дии. Онна Хаҥалас улууһун управлениетын методистара. Эти кинилэр сибээс олохтоһоллор, онно онно сорудах ыытарбытыгар көмөлөһөллөр. Ону тэҥэ мин бэйэм эмиэ Татарстаҥҥа бара сылдьаммын институтка тиийэммин методистары кытта кэпсэтэммин били сибээс олохтуурга. Онно сылдьан повышение квалификации сылдьан били тэҥҥэ үлэлээбит коллегаларбар тахсабын. Онон кинилэр атын тириһиргииллэр оҕолор. Оннуттан кинилэр эмиэ бары куорат оҕолоро буолбатахтар. Ты сирин оҕолор эмиэ кытталлар буоллаҕа. Үлэҕэ чугас дьон буоллахтара. Антон Надежда Гаврильевна, эн тус санааҕар бу маннык холобур күрэхтэр оҕолорго тугу биэрэрий? Биллэн турар, билигин кэтээн көрөбүт. Оҕолор олох били билбэттэр эбит. Тыа сирин олоҕун, дьаһаҕын, холобур тыа сиригэр олоробут даҕаны ынах сүөһү хайда иитиллэрин, хайдах оттуулларын, хайдах ону барытын оҥороллорун. Аһыыр астара бу үөгэйдэрэ, үүттэрэ хайдах кэлэрий? Кэлэрин иһин оччо билбэттэр. Ону биһиги өйдөөн көрдөхпүнэ быйылгы сорудахха холобур оттооһун туһунан теманы биэрбиппит. Ол процеһын үчүгэйдик өйдөөбөттөр. Холобур үс күнүнэн оттоон бүтэр курдук өйдөнөллөр игин маннык эппиэттэр бааллар. Итиннэ оттон үлэ барыан наада диэн. Ол иһин бу республика республика били улуустарыттан кыттар учууталларга этиэхпин баҕарабын маннык үлэҕэ били оҕолору сыһыаран тыа сиригэр били араас үлэлэр көрүҥнэрин бартын биллэриэххэ. Төрүт дьарыктары упсаны оҕо билиэхтэр. Ото төрүт дьарыктары төрүт билбэттэр диэтин дии. Холобура дэриэбинэ улуус оҕолоро ду биитэр холобура Дьокуускай ду. Араас холобура куорат оҕолоро иитиилэриттэн да сөп иитииттэн дьиэ кэргэниттэн эбэтэр холобура оскуолаҕа хатылын ордук биэрбэттэр ду литератураны. Холобура төрүт дьарык уруктарыгар үөрэтэҕин. Онтукан холобура теория курдук буоллаҕа дии. Онто практически холобура дьиэ кэргэнинэн оттооһун иин суох буоллаҕына оҕо ону билимиэн сөп. Ынахтара сүөһүтэ суох буоллахтарына билбэккэ хаалар. Холобура уруһуйдарга көрөөччү биһиги холобура ынаҕы туйаҕа да суох курдук уруһуйдууллар, муоһа да суох курдук уруһуйдууллар. Эбэтэр олох тугутка майгыннатан таһаараллар гин эбит. Ону били дэриэбинэҕэ ынах сүөһү аҕыйаабытыттан иин эмиэ буолуон сөп буоллаҕа дии. Олимпиадаҕа эрдэттэн бэлэмниир буолуохтааххыт дии. Эрдэттэн төн бэлэмниибит, сорудахтарбыт ол гынан баран сылын аайы уларыйаллар. Тутулар уларыйбат, холобур тестовый уонна творческая чааһара диэн уларыйбат. Былырыын английский тыл келдерин көрбүппүт. Оннуттан арый ыарырҕаталлар эбит. Ото хөрүн көрдөрүүтүмүк курдук оҥорор холобур хыл ахсын иһи мониторун курдук оҥорон көрөргүт буолуо дии холобур хаҥаттан хаҥа кылаас кэлэн иһэр буллаҕа дии. Маннык көрдөххүтүнэ дьэ эһиги туох түмүккэ кэлэҕит? Оттон оҕо билэрэ киэҥ дьиҥэ. Ити интернет ситимигэр олорор оҕо билэр. Ол гынан баран именно практически өттүгэр үлэлиэххэ наада эбит. Тутан хабан, сыллаан, тутан били бэйэтэ көрөн диэн. Оҕо көрдөҕүнэ иһиттэҕинэ үчүгэйдик иҥэринэр буоллаҕа дии. Ол иһин итиннэ үлэ барыан наада эбит диэн көрөбүт. Онтон кыайыылааҕы биллэн турар диплом да? Аха биһиги бу кыра оҕолорго төлөдүүр буоламмыт наһаа биир эрэ киһини таһаарбаппыт. Аха биһиги холобура бырыһыан өттүн ыллахпына бу тыһынчаттан холобура иккис класска 360 оҕо кыттыып буоллаха биир оҕону таһаарыахпытый. Ол иһин бырыһыаннааммыт он бырыһыан били дипломнарга тиксэллэр диэн. Дипломнары биһиэми электронно ыытабыт. Оннуттан сертификаты барыларыгар ыытабыт. Кыттыбыт оҕо. Кыттыыны ылбытын иһин туоһулуур диye. Ону учууталларбытыгар махтал суруктары ыытабыт. Надежда Гавриловна наһаа үчүгэй кэпсиигин олох оҕо эрдэхпэр олох төннүөхпүн баҕардым наһаа үчүгэй буолааччы дии кэмҥэ сылдьар хаҥаны билэ көрө сылдьар уонна маннык эн курдук учууталлаах сылдьар онтон дьон сэргэ холобур бу үөрэх эрэ өттүнэн теория эрэ өттүнэн буолбакка чахчы бу практика өттүнэн оҕо элбэҕи иҥэринэрэ билэрэ оскуолаттан билэн таххара мин саныахпар дьэ бу улахан күүс буолар. Махтанабын бу курдугуттан ыраахтан, булгунньахтаахтан кэлэн бу сарсыарда биһиги Хаҥа күммүтүгэр ыалдьыттаабыккар уна эйигин уонна тэйигинэн сиэттэрэн билигин эмиэ оҕолор, төрөппүттэр эмиэ булгунньахтаахтан көрөлөр булуохтаахтар. Эһиэхэ эмиэ истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Махтанабыт. Күнү көрөсөрбүт онтон манна биһиэхэ ыйыппыттар бу холобур ымыы онлайн атлаһарбытын ханнык нүөмэртэн билсибитий диэннэр. Ону баһаалыста билигин биэрибит бүтүөр дылы этэбит. Онон бу манан биһиги биэрибитин түмүктүүбүт. Биһигини да бииргэ буолбутугар махтал. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри тэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.